frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Og við ætlum að syngja sálmi númer 556a og B-útgáfan af Þriðji fundur settur á kirkjuþingi. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa yndislegu stund sem við áttum hér núna í morgun og söngurinn svo fallegur. Þetta var allt raddað og þetta eins og bara vel æfður kór og mikið vildi ég óska við gætum þá í þess anda starfað á þinginu eins og vel æfður kór en hver syngir að eðlilega með sinni röddu. En nú þurfum við að gera hlé á þessum fundi, það mjög með farin mál sem liggja fyrir hvernig á að leysa úr. Þannig að við þurfum að fá korters hlé til að fara yfir það og þið getur bara fengið ykkur kaffi og spjalla saman á meðan hlé á þessum fundi.
Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti. Ég flyt hér nefndarálit og breytingartillögu við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum kjör til kirkjuþings frá löggjafarnefnd. Löggjafarnefnd hefur fjallað um tillöguna. Nefndin þakkar það miklu og góðu umræðu sem fram fór í kirkjuþingi í maí síðastliðnum framlega skýrslu kosti og galla að rýmka ákvæði starfsreglna kosningarétt við kjör til kirkjuþings og kosningu biskups. Miklar umræður fóru fram í nefndinni lýðræði innan kirkjunnar og mikilvægi þess að kirkjan vinni að því markvissum skrefum að auka almenna þátttöku í kosningu til kirkjuþings og biskupsembættisins. Löggjafarnefnd tekur jafnframt undir þau varnaðarorð sem fram koma í ályktun héraðsfunda og guðfræðinga sem fylgdu skýrslunni að rétt sé að fara varlega í breytingar á kosningaréttinu. Það kemur í hlut kirkjuþings fulltrúa næsta kjörtímabili að taka afstöðu til næstu skrefa í lýðræðisátt innan þjóðkirkjunnar. Nefndin telur ekki rétt að opna fyrir kosningarétt að svo stöddu en fellst á þá breytingu skipan kirkjuþings sem fram kemur í 1. grein tillögunnar. Löggjafarnefnd leggur til að málið á þingskjali 35 verði samþykkt með eftirfarandi breytingartillögu. Það sem sé farið þar í kjörtímaskipanina og það eiginlega bara aðeins orðun á þeirri tillögu frá því sem að lagt var fram á nefndinni. Þar talin upp hversu margir fulltrúar og þar af hversu margir vígðir. Kannski ekki ástæða til að lesa það í sjálfu sér, þið hafið klárlega kynnt ykkur það alls saman. En svo kemur hér 4. grein tillögunnar orðið svo: kosningarétti kirkjuþings sem leikmaður á hver sá sem er aðal og varamaður í sóknarnefndum. Þá skulu hafa kosningarétt alltaf 15 fulltrúar í hverju prestakalli í 1., 2. og 3. kjördæmi. Það er hér á suðvesturhorninu. Kosnir á safnaðarfundi til viðbótar öðrum fulltrúum. Breytingi frá núverandi reglum er að þetta er sem sé áskilnaður með þessi kosnir á safnaðarfundi. Eftir atvikum aðalsafnaðarfundi en á safnaðarfundi en ekki af sóknarnefndin sem var. Kosningarétt til kirkjuþings á hver sá sem vígslu hefur hlotið og er þjónandi prestur eða djákni í íslensku þjóðkirkjunni eða hjá íslensku söfnuði þjóðkirkjunnar erlendis og er í föstu og launuðu starfi sem slíkur, eða þjónandi prestur eða djákni sem lítur til Sjón biskup Íslands og er í föstu og launuðu starfi á vegum stofnunarinnar og eða félagasamtaka hér á landi. Prestar og djákni í leyfi njóta kosningaréttar. Og 5. grein breytist þannig að 5. grein starfsregluna fellur ekki brott, svo að því sittir það hagahaldi. Og 7. grein kjörgengur til kirkjuþings er hver vígður maður sem á kosningarétt samkvæmt 4. grein. Hver leikmaður sem hefur hlotið skírn í nafni heilagra þrenningar skráður er í íslensku þjóðkirkjunni og hefur náð 18 ára aldri. Hver sá sem fullnægir skilyrðum 1. málsgreinar skal hafa óflekka mannorð. Enginn telst hafa óflekka mannorð sem hlotið hefur dóm fyrir refsiverð brot og refsing er óskilorðsbundið fangelsi. Frá þeim degi sem dómur er uppkveðinn og þar til afplánunar fullu lokið. Kjörgengisskilyrði skuli vera uppfyllt 1. apríl það ár sem kosning fer fram. Svo er hér 7. grein. Kosningaréttur
og kjörgengi samkvæmt 4. og 7. grein er í því kjördæmi sem aðalstarfsstöð leikmanns og víðþjóns er. Sé aðalstarfsstöð erlendis telst hún tilheyra Reykjavíkurkjördæmi eystra. Og það er jafnframt miðað við 1. apríl. Jóhanna Gísladóttir, Magnús Erlingsson og Kristrún Heimisdóttir voru fjarverandi við afgreiðslu málsins, aðrir í löggjafanum skrifuðu undir. Nei, Elínborg satt hjá fyrir hér. Þetta mál hefur hlotið mikla umræðu. Það var miklar góðar umræður hér við framlagningu þess á sínum tíma frá nefndinni sem vann hér ágæta skýrslu og lagði fram síðan mál formlagt á grundvelli skýrslunar. Í þeirri við þá framlagningu þá var skrefið tekið mjög langt og ákveðið og lagt til almennar kosningar sem við kannski hljótum að vera að stefna að. En það er mat mitt og fleiri að kirkjan sé bara hreinlega ekki tilbúið til þess. Það verður fólk verður að vita meira til að geta tekið upplýsta ákvörðun kosningu. Hvað er kirkjuþing og hvað gerir kirkjuþing? Til hvers er það? Hvernig starfar það? Hverju skilar það? Núna er þetta eiginlega þannig að það veit enginn hvað kirkjuþing gerir og meðan að svo er þá er hæpið að fara að opna. Fólk rýkur ekki af stað og kýst í kirkjuþings ef hefur aldrei heyrt um það og er að rugla saman bara kirkjuþing og prestastefnu til dæmis, ger ekki greinum þar á. Þess vegna var það niðurstaða löggjafarnefndar að taka það skref að leikskólaræðið væri sama kjördæmi og miðað væri við prófastsdæmi. Það er þá þannig að á kirkjuþingi eiga þá sæti áfram 29 fulltrúar, þar af 20 leikmenn og 9 vígðir. Það hefur náttúrulega heyrst að atkvæðavægi sé skakt, en það er svo sem ekkert spurt um það í þessu samhengi, heldur hitt hvað vígða varðar að það er sjónarmið víðra í hverju prófastsdæmi sem er þá komið inn á kirkjuþing. Og það er það sem er dálítið mikill grundvöllur í þessu og fækkun vígra 3 á móti kemur að leikmönnum á höfuðborgarsvæðinu eða þessum 3 prófastsdæmum hér fjölgar 3. Ég geri fastlega ráð fyrir að menn hafi kynnt sér þetta vel og ítarlega, enda vorum við búin að ræða þetta mikið. Tókum heilan þingdag í maí í þessa umræðu, þannig að menn ættu að vera þokkalega vel að sér í þessu. Orðið er laust og til máls tekur Arna Grétarsdóttir. Já, forseti, ég kem hér upp til þess að raun og vera að gera grein fyrir atkvæði mínu, en ég mun ekki sjá mér fært að samþykkja þetta mál eins og það kemur fram hér og ég ætla að leyfa mér að fara yfir það hvers vegna. Í fyrsta lagi að þá liggur fyrir hérna 14. mál sem eru ekki fengið nægilega umfjöllun, mjög einfalt mál
þar sem ég er eina flutningsmönnum. Það er ekki tekin einn skref í þá átt að opna fyrir almenna kosningu til kirkjuþings og enn er stuðst við handval sóknarnefnda fólks á þeim sem komast að þeim gæðum að fá að kjósa til kirkjuþings í röðum leikra. Það er raun og veru mjög tæknilega auðvelt mál að bjóða fólki 16 ára eldra að skrá sér bara hreinlega á kjörskrá og þess vegna skil ég ekki hvers vegna það hafi ekki orðið ofan á að koma því inn. Það hafa legið hér frá því að nýju þjóðkirkjulögin voru samþykkt í júlí 2021. Þá var í kjölfarið ég ein af fleiri flutningsmönnum þar sem við lögum þetta til árið 2021. Það eru 5 ár síðan og það hefur ekki verið tekið nein skref að ráði í þá átt að opna fyrir þjóðkirkjufólk að koma að kosningu, heldur ætlum við að halda þessu algjörlega að okkur. Nú, það er ekki heldur neitt tekið á því sem hefur verið legið hér fyrir og verið í umræðinni að unga fólkið okkar fái sérstaka aðkomu og sérstaka fulltrúa, en það var einnig mál, þó ég hef ekki verið á því, sem lá hér fyrir þinginu. Það fær ekki neina umfjöllun í þessar breytingartillögu sem liggur fyrir frá löggjafarnefnd. Og í þriðja lagi, sem að ég hafði ekki gert sjálf að neinu ástendingsefni, og það er fækkun vígðra, en eftir að hafa setið leiðarþing með sóknarnefnda fólki í Kjalarnesprófastsdæmi, þá kom skýrt fram frá meðal annars formönnum og sóknarnefnda fólki á leiðarþinginu. Leikmenn á leiðarþingi sendu okkur þaðan með það að væri ófært að fækka vígðum fulltrúum á kirkjuþingi, og ég er alltaf til í að hlusta og ég bara, en leikmennir hérna hafa einhvern veginn vilja að fækka, það hefur verið ok, og ástæðan að þessi vígðir þjónar eru miklu betur til þess fallnir að koma að því að taka ákvarðanir fyrir kirkjuna vegna þess að þeirra þekking á kirkjulegu málefnum er svo víðtæk og mikil. Og ég ætla bara að taka undir þetta, og þetta er sem sagt þá þriðji punkturinn sem var til þess að ég komst að þeirri niðurstöðu ég get ekki samþykkt þetta mál. Fjórði punkturinn er að breytingin á kjördæmaskipanin hefur ekki verið rædd ígrundað að mínu viti og misvægi atkvæða er hrópandi. 5. punkturinn, það er engin sú breyting sem að liggur þarna sem í raun og veru skiptir máli nema fækkun vígðra á þinginu. Takk. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson. Og eru fleiri, er einhverju hendur á lofti? Forseti, ágætu kirkjuþingfulltrúar, ég sagði forseti, skammaður í gær fyrir að ávarpa ekki þó ég ávarpa. Þetta er stórt mál, og ræddum þetta vel í maí með 6 tíma í Hafnarfirðinum, og nú erum við komið með þetta aftur. Gær ræddum við lengi skilvirkni kirkjuþings. Mér finnst þetta eitt dæmi það hvernig skilvirknin er ekki að virka. Ég fór nú í gegnum eiginlega alla umræðuna á kirkjuþinginu í maí, sem ég held að löggjafarnefndin hefði mátt gera, því þetta er ekki í anda þeirra umræðu sem þar var, og það verður mjög nær að taka tillit til þess og þess að þurfa að taka aftur þetta umræðu og eiginlega grundvallar umræðu í svona stóru máli eins og þetta er. Fyrir að fyrsta, þá segir í 3. málsgrein 1. greinar starfsreglna kirkjuþing að kosið skal til kirkjuþings með leynilegri kosningu til 4 ára senn. Á kirkjuþingi eiga sæti 29 fulltrúar, 17 leikmenn og 12 vígðir. Við getum ekki breytt fjölda kirkjuþingsfulltrúa í starfsreglum kosningu til kirkjuþings. Þess vegna þarf að skoða þetta mál miklu betur. Þessi breytingartillaga er ekki í samræmi við þær starfsreglur sem fjalla kirkjuþing og hlýtur að ganga
þeir eru ofar en þessum starfsreglum sem fjalla um kosninguna. Við störfum líka samkvæmt lögum þjóðkirkjuna og það er kveðið á í 4. grein að þjóðkirkjan skal í starfsháttum sínum hafi í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Jafnræðis og lýðræðis. Ég get ekki komast þeirri niðurstöðu að við sem að taka skref í það átt því miður. Þessi breytingartillaga er alls ekki í það átt að vera í anda jafnræðis og lýðræðis. Það eru 50.000 kjósendur, það eru ekki 50.000, ég er nú búin að breyta þessu, en það getur ekki verið anda jafnræðis og lýðræðis að það sem eru 25-6% prestar starfandi, að það sé einn og þeirra hópi kosin á kirkjuþing. Það er ekki anda jafnræðis og lýðræðis að það er næstu í allir í framboði í Húnavatns- og Skagafjarðarprófastsdæmi til kirkjuþings. 4 af 5 og einn af þeim er kosin til kirkjuþings. Það er ekki jafnræði. Ég get ekki komast að þeirri niðurstöðu. Það er heldur ekki anda jafnræðis og fulltrúalýðræðis að leikmenn sé að kjósa presta og presta sé að kjósa leikmenn. Það er bara ekki anda okkar kirkjuskilnings og okkar lútersku kirkju. Og ég held að þetta sé gert annars þar á Norðurlöndunum. Þetta er ekki góð breyting og þetta þarf að ræða miklu betur og meira ofan í kjölinn. Ég hef líka sagt það hér að við þurfum að taka miklu meiri umræðu og sagði það í maí, við þurfum að taka miklu meiri umræðu um skiptingu kirkjuþingsfulltrúa. Ef það sé niðurstaðan þurfa að fækka vígðum, þá þurfum að taka umræðu það á breiðar og víðari vettvangi heldur en hér inn á kirkjuþingi. Þetta mál þarf að fá miklu stærri umfjöllun. Síðast þetta gerðist, þá var þetta hluti af samkomulagi. Hér liggur ekkert samkomulag að baki og þetta fyrir gegn, það er bara meirihlutin sem ræður án aðkoma annarra hér. Þetta mál varðar miklu meira en okkur hér á kirkjuþingi. Þetta varðar okkur öll í kirkjuna og sem störfum á vettvangi kirkjunar og það sem er kosningar eftir kirkjuþings. Ég sakna þess líka að það skyldi ekki verið tekin þær skref í átt að lýðræðisátt. Ég hafi kannski óst á skrefstigi í því að þá átt að opna þetta algjörlega, en við höfum átt að stíga stærri skref og fjölga þeim sem hefur kjósa til kirkjuþings. Það er svo sem önnur umræða, en ég sakna þess og ég sakna þess líka að við höfum ekki tekið það skref að auka hlut ungs fólks. Það er miður. Það er annað mál hér undir sem ég held að við ættum að skoða ítarlega og vel og ég skil ekki að það skuli ekki verið tekið til þess í þessar breytingartillögu. En ég styð ekki málið eins og liggur fyrir. Ég tel að það þurfi miklu betri umræðu og það sérstaklega ljósið þess þetta stangast á við ákvæði starfsreglna þjóðkirkjuna. Til máls tekur Guðni Már Harðarson, eftir að honum talar Magnús Erlingsson og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, ég vil byrja á að fagna einu sem að mér fannst gott, það hefur verið hlustað á þá umræðu að það sé öruggt að þeir sem bjóða sér fram til kirkjuþings séu skýrðir. Það fór ótrúlega mikil umræða í það síðast og ég held að það sé bara sjálfsagt að fólk sem starfar í æðstu stjórn kirkjunnar sé skýrnir og fagna þeirri breytingu. Að öðru leyti verði ég að segja að mér finnst þetta ekki skynsamlegt sem verið að gera hér. Í skýrslunni sem var kynnt fyrir okkur ágætlega, þá var mikið horft til þess að við yrðum að læra Norðurlöndunum og við yrðum að horfa til Norðurlandana. Samt er verið að fara hér leið sem ekkert Norðurlandana fer. Hvergi. Og ég held að við getum lært af þeim fínu kirkjuþingum sem þar eru. Hvergi er það þannig að vígðir þjónar séu kosnir af öðrum en vígðum þjónum. Í Noregi þá er það til dæmis þannig að leikmenn í hverju prófastsdæmi kjósa 7 af 11 fulltrúum að listakosningu. Og þá er það gert þannig að velja leikmenn, síðan eru 4 valdir úr hópi vígðra og reyndar líka fólks sem hefur sérþekking á kirkjunni. Það getur verið organisti, það getur verið
skrifstofustjóri í stærri prófastemum og svoleiðis, en það er ákveðið að þetta fólk ákveði sína fulltrúa og við þekkjum þetta bara mjög víða úr íslensku samhengi. Ég vildi í skólaráði vera þannig að ég man þegar ég var í Kvennó, þá var ég fulltrúi nemenda og hverjir völdu það? Það voru nemendur. Og hverjir völdu svo fulltrúi kennarar? Það voru kennarar. Í Norðurlöndunum allstaðar þá er það þannig að vígðir þjónar velja vígða þjóna. Og við ætlum að fara hér leið sem er langt frá því sem var rædd í upphaflegu tillögunni, sem væri þá að það væri almenn kosning. Og við ætlum að fara þá leið að það sé leikmenn sem er fyrirfram ákveðin kjörlisti sem að má ekki einu sinni breyta. Ég var með tillögu með Örnu og Stefáni og fleirum að allir leikmenn í þjóðkirkjunni sem þess óskuðu gætu sett sig inn á kjörskrána. Því er hafnað. Það er núna, en það er ákveðið rauk fyrir því að þetta eru sóknirnar sem að eiga að velja þetta. En nú erum við komin í þá stöðu að sóknirnar eiga ólíkt Norðurlöndunum líka fara að velja vígðu þjónana. Hvað þýðir það? Það eru vígðir þjónar sem vinna við það að halda utan þennan hóp í hverju prófastæmi. Það eru vígðir þjónar sem að eiga að senda reglulega tölvupósta á kjörlistan af því að þeir eru prófastar. Og þeir með að síðan bjóða sig fram, það er ekki jafnrétti eða skynsamlegt í neinu samhengi. Það þá ertu búin að búa til einhvern svona kjörlista og setja hluta af þeim sem eru boðið í svo hróplegt, hvað orðaði ég nota, þetta er bara, já, þetta er langt frá því að vera lýðræðislega, tengt ykkur í jafnrétti og skapar svo mikið forskot að það er ekki verjandi. Við erum þá að fara þá leið til þess að gæta ykkur jafnrétti að prófastar gætu ekki bóðið sér fram og jafnvel ekki hérast, eða já, við erum alltaf búin að skapa eitthvað sem ég skil ekki eins og alveg hvaða rök eru fyrir. Það eru fleiri punktar sem að mér langar líka að benda á og í lok góða umræðufundarins í Hafnarfjarðarkirkju, það er alveg rétt að búið að ræða þetta málsvaldið, þá var eitt af því sem átti að tala um að það væri jafnræði. Það hefur breyst frá því sem var síðast breytt fyrir 20 árum mjög mikið íbúa samsetningin og í skýrslunni er eitt af því sem að sérfræðingurinn sem fengir, hann bendir á að eina grunnreglum lýðræðis er að hvert atkvæði gildi jafn mikið og okkar héraðsfundur bendir á að þetta gengur ekki upp. Að í Reykjavík þá ertu með sveitarfélaginu í Reykjavík, þá ertu með þrjá eftir í hvar þú byrð innan Reykjavíkur, þá ertu með þrjá mismunandi útgáfur af atkvæðamagni. Ef þú byrð í Kjalarnesi og tilheyrir þá Kjalarnesi, þá ertu í Reykjavík en ert með 8.000 og eitthvað atkvæði bak við þig. Ef þú byrð í Vesturbænum, þá ertu með 6.000 og eitthvað atkvæði og ef þú byrð í Breiðholti, þá ertu með 9.000 og eitthvað. Þetta var talað um í ályktunum við ættum að laga. Það er ekkert gert. Þetta er ekki nóg vel unnið og þess vegna mun ég ekki greiða þessu framgang. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Elínborg Sturludóttir. Forseti, ég ætla enn og aftur að minna á unga fólkið og ég ætla bara að halda því áfram þangað til að að verður gert eitthvað í þessu, allavega þangað til að ég detti út af kirkjuþingi. Hér er mikilvægt tækifæri til þess að laga hlut ungs fólks. Að hafa meðalaldur upp á 58,44 hér á kirkjuþingi er ekki trúverðugt. Það þurfti markvisst átak á sínum tíma til að fjölga konum á kirkjuþingi. Má ég minna á kirkjuþinginu 2002-2005 satt ein kona og hún var vígð. Það var innan við 5%.
Það þarf að fara í átak til að fjölga ungu fólki. Þetta er ekki náttúrulögmál, þetta gerist ekki sjálfu sér og núna er tækifæri til að gera. Takk. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Auður Thorberg þá eftir. Forseti, ég vil byrja á því hérðan úr ræðustóli kirkjuþings að biðja forseta þingsins afsökunar á því að ég skyldi beina orðum mín til eins tiltekins kirkjuþingsmanns í gær í stað þess að tala viðkomandi málefni við forseta þingsins. Mér var borið á brýn eftir fundin í gær að ég hefði hugsanlega brotið fundarsköp kirkjuþingsins með þessu og mér þykir það afar leitt. Ég treysti því að forseti kirkjuþingsins áminni mig, geri ég mig seka að fara ekki að fundarsköpum kirkjuþings og ég treysti því jafnframt að forseti kirkjuþingsins gæti jafnræðis þegar hann áminnir þingmenn háttsemi sína á þingfundum. Á sama tíma vil ég árétta þann skilning minn að það hljóta verið í höndum þingforseta og eftir atvikum forsætisnefndar að hafa stjórn á fundum kirkjuþingsins en ekki í höndum óbreyttra kirkjuþingsmanna að taka aðra kirkjuþingsmenn á beinið hvað þetta varðar. En læti nú umræðu minni hugsanlegt brot mitt lokið og sný mér að því máli sem hér er til umræðu. Ég treysti mér ekki til þess að styðja þetta mál eins og það er framkomið og þess vegna vil ég gera grein fyrir atkvæði mínu. Ég vil benda þingheimi á þær ályktanir sem að okkur hafa borist frá héraðsfundum Reykjavíkurprófastsdæmis eystra og Kjalarnesprófastsdæmis sem og frá stjórn Prestafélags Íslands. Og með leyfi forseta vil ég draga fram þá galla í málinu sem bent er á í umsókn þessara aðilja. Kjalnesingar hvetja til þess að farið verði varlega í það að rýmka kosningarétt við kjör til kirkjuþings og fundurinn telur að betur þurfa að líta til þeirra áhættu þátta fyrir kirkjuna sem rýmkun kosningarétti til kirkjuþings gæti haft í för með sér og eru meðal annars raktir í skýrslu kosti og galla þess að rýmka ákvæði starfsreglna. Þá undrast héraðsfundur Kjalarnesprófastsdæmis að ekki skulu horft til vægi atkvæða miðað við fjölda íbúa og benda á að kirkjuþingsfulltrúum á höfuðborgarsvæðinu var síðast fjölgað árið 2006. En á sama tíma hefur íbúum í prófastsdæminu fjölgað 17%. Auk þess setja þeir fram efasemdir að það muni styrkja stöðu kirkjuþings að hafa eina kjördeild með leikmönnum og vígðum og fjöldi vígðra sé svo sami í öllum kjördæmum og að fjölda íbúa. Þetta eins og kom fram í máli fyrir ræðumanns, þá er þetta mikið ójafnræði. Og sama gagnrýni er upp á teningnum í ályktun héraðsfunds Reykjavíkurprófastsdæmis eystra þar sem einmitt er bent á að íbúum þess prófastsdæmis hafi fjölgað 33% frá því kirkjuþingsfulltrúum var síðast fjölgað á kirkjuþingi. Stjórn Prestafélags Íslands hvetur kirkjuþingi til þess að leita annarra leiða til að efla lýðræði í kirkjunni en að fækka vígðum þjónum á þinginu. Og ástæðan sem þeir gefa vegna þess er sú að vígðir þjónar búi yfir mikilvægri fagþekkingu á þjónustu kirkjunnar. Fagþekking, er hún einhvers virði á vettvangi kirkjuþingsins og vettvangi þjóðkirkjunnar í heild sinni? Þetta er spurning sem við kirkjuþingsfólk gætum látið lifa aðeins með okkur. Frá því að ég settist á kirkjuþing hefur það komið mér verulega á óvart hve oft er gert lítið úr fagþekkingu vígðra þjóna og beinlínis héðan úr ræðustólnum talað niður til vígðra þjóna og reynt að ala á illindum og skautun og oft hefur látið í veðri vaka að sjónarmið vígðra þjóna byggi á annarlegum sjónarmiðum. Mér finnst þetta svo sorglegt. Ég er þeirrar skoðunar að það hefur verið misráðið af flutningsmönnum þessa máls að ráðast strax í það komið tillögur að breytingum á kjöri til kirkjuþings. Miklu heldur hefði kirkjuþingið þurft að gefa sér svigrúm til þess að rýna vel
í þá skýrslu sem liggur þessu máli til grundvallar, ræða hana í hörgul og skoða raunverulega bæði kosti og kannski miklu fremur gallana sem þar voru dregnir fram, til þess að koma í veg fyrir hvers konar slys. Asinn sem einkennir óþreyjufulla kirkjuþingsmenn sem vilja ýta þessu máli áfram í mínum huga varhugaverður. Það væri gagnlegt að hafa í huga að góðir hlutir gerast hægt og ég hygg að þetta mál myndi hvorki auka vegsemd kirkjuþingsins né auka hróður þjóðkirkjunnar. Það gæti verið að löngun okkar eftir því að breyta ásýnd eða ímynd kirkjunnar yrði til þess að skaða hana þegar til lengri tíma er litið. Vegna orða Arnfríðar Guðmundsdóttur hér áðan, þá ætla ég að segja að ég harma það að ég skyldi sofna á verðinum varðandi það hvernig við getum uppfyllt skilyrði lúterska heimssambandsins að ungt fólk komi að stjórnun kirkjunnar. Ég sofnaði einfaldlega á verðinum inn í löggjafarnefndinni og í því samhengi hlýtur að þurfa að vera kvóti þannig að eldra fólk með fleiri atkvæði víki í einhverjum tilfellum fyrir ungu fólki með færri atkvæði það til hlutfalli ungra sé uppfyllt. Sennilega er nauðsynlegt að skrifa það inn í starfsreglunar hvernig eigi að framfylgja þessu ákvæði lúterska heimssambandsins til þess að tryggja aðgengi ungs fólks. Ég tel að þetta mál sé ótímabært og ég legg til að það verði fellt og því vísað frá. Til máls tekur Auður Torberg og eftir henni talar Magnús Erlingsson. Forseti, hér eru margir vígðir kirkjuþingfulltrúar búnir að lýsa skoðun sinni sem er fyrirsjáanleg að mörgu leyti og góðar ályktanir frá héraðsfundi fjölmennustu prófastsdæmanna líka fyrirsjáanleg og eðlileg. Þeirra sjónarhorn auðvitað að það halli á atkvæða fjölda og fjölda sem bara mjög eðlilegt og við því að búast. Mjög keimlingar svo sem ályktanir og sums staðar var 50% fundagesta starfsmenn þjóðkirkjunnar sem að mér finnst bara svona áhugavert. Vegna þess að mínum leiðaþingum þá er kannski einn starfsmaður þjóðkirkjunnar sem að mætir, allt annað er sóknarnefnda fólk. Þannig að það er svona önnur samsetning. Ég er eins og örugglega fleiri auðvitað vonsvikinn með að skrefin til lýðræðisáttar séu ekki tekin bara punktur. Og í mínum huga voru engin lýðræðisleg milliskref hægt að taka. Eina milliskrefi sem var hægt að taka í lýðræðisátt var ennþá ólýðræðislegra með því að handvelja hverjir ætti að fá að kjósa. Og það var hægt að skrá sig og það er fjallað um það í skýrslunni. Það kostaði það sama og var sama utanumhald og allir fengi að kjósa. Þannig að það var ástæðan, já, þið eru örugglega búin að lesa skýrsluna og það er ástæðan fyrir því að okkur fannst skynsamlegra að opna alveg. Það kostaði sama og af hverju að setja upp einhverjar hindranir eða girðingar. Og ég er ekki, eða þú veist, ég fór að hugsa það í gær, ég hef ekkert sagt að ég sé ný á kirkjuþingi. Er ég þá orðin gömul á kirkjuþingi af því að það er komið 4. árið. Og ég er vön að nota það alltaf, ég er ný. En síðan að ég byrjaði, og þetta er náttúrulega mitt fyrsta kjörtímabil og ég er algjör svona, í gær vorum við að hittast og syngja og ég hugsaði, vá hvað ég er með hérna imposter syndrom. Og það er rosalega lýsandi fyrir hvernig mér líður hér. Ég er einhvern veginn bara beint úr sveitinni inn og ég rétt náði að fara úr gúmmítúttunum áður en ég kom inn og svona, svo er ég að reyna að setja mig varalítið marga daga í röð og vera hérna og ég er svona með
algjört imposter syndrom að vera inni. En eftir að ég byrjaði, ég hef elfst í trúnni á Guð, ég hef elfst í trúnni á þjóðkirkjuna. Nú ætla ég að opna mig. Ég hef 2 sinnum fyllt út að segja sig úr þjóðkirkjunni skjalið. Vegna þess að mér fannst biskuparnir bara hræðilegir. Og svo gerði ég það ekki og ég svona velti því fyrir mér. En ég vissi ekkert að það hafði engin áhrif á söfnuðin minn að ég sagði mig úr þjóðkirkjunni. Ég vissi ekki neitt hvernig þetta virkar. Og ég hef skýrt öll mín börn, sum svona næstu gegn þeirra vilja, en þú veist, og þau eru fernd bæði sem eru komin á þann aldur. En ég er svo ótrúlega stolt af þjóðkirkjunni og sérstaklega eftir ég fór að starfa hérna. Þetta er svo miklu lýðræðislegra og fallegra og betra skipulag en ég vissi. Ég hélt að þetta væri bara einn biskup sem að réði bara öllu og mér langaði bara nokkur sinnum á lífsleiðin að þú veist, það reyna að vera kurteis, en að gefa honum fókmerki. Bara, nei, þessu nenni ég ekki. En núna veit ég það, eftir 3 ár, hversu lýðræðisleg stofnunin þetta er. Og ég er svo stolt af þessu kirkjuþingi. Og ég held að það sé svo gott fyrir kirkjuna og biskup og alla starfsmenn þjóðkirkjunar að það sé með lýðræðislega kjörið kirkjuþing á bakvið sig. Þetta er ekki íþróttasamfélag, þetta er ekki, bara, ég sagði þetta ekki, ég ætla ekki að endurtaka það. Og þessi vinna mín hérna, þó ég sem er fullt af imposter syndroms, mjög oft, bara viðurkenni það, að þá er ég ofboðslega stolt af því að vera hérna. Og ég skil ekki að við séum ekki öll stolt af því og við séum ekki öll að reyna að fá grasrótina til að vera á bakvið okkur. Við erum löggjafavaldið, við erum með æðstavaldið, við erum með fjárstjórnarvaldið og mér finnst að við erum að stolt af því og mér finnst að við eigum að vilja að allir kjósi og mér finnst mjög líklegt að eggið koma undan hænunni. Við getum ekki kynnt kirkjuþingið og svo opna kosningaréttin. Já, við verðum að kynna kirkjuþingið fyrst og þá geta allir, það er ekki réttur fyrir mér. Og ég held ekki heldur að við getum handvalið og sæti og hvað hver á að vera gamall og hvað hann má hafa verið lengi og eitthvað. Við verðum bara að kynna þetta og ég held að þannig valdeflum við unga fólkið best til að vilja starfa á kirkjuþingi þegar veit hvað það þýðir, þegar veit hvaða áhrif það getur haft, þegar veit fyrir hvað það stendur. Það er alveg, og margir að tala, erfitt að fá ungt fólk í sóknarnefnd, erfitt að fá ungt fólk á kirkjuþing unga fólksins, það vegna þess að það veit ekki hvað það snýst. Og það er bara okkur sjálfum að kenna, þú veist, það er bara kirkjuþingi að kenna og okkur sem að störfum hérna og af því að, þú veist, við höfum ekki verið nógu hugrökk. Við höfum ekki verið nógu hugrökk til að opna þetta og treysta bara á að það verði allt í lagi. Og við höfum heldur ekki verið nógu stolt. Og það eru svona tvö atriði sem að ég er og hef verið. Ég er með mjög marga blaðsíður skrifaðar hérna, svo sagði ég náttúrulega eitthvað allt annað. Þessi sameining hérna vígðra og óvígðra í prófasdæmunum, það var náttúrulega augljóslega ekki gert til að fækka prestu, þú veist ég innan ég fara inn í það. Við erum að nota prófasdæmin sem stjórnskipulagsheildir og það er mínu mati mjög eðlilegt að þaðan komi fulltrúar. Og ef þetta er of lítil embætti, af því að það eru bara 4 eða 5, er þetta þá ekki bara of lítil stjórnskipulagsheild? Til að sé 1 prófastur yfir 4, eða skilji, þá verðum við bara samin að það og finna út í því. Það er annað mál. Það er atrið og það eru persónur og leikendur. Það er ekki hugmyndafræði og það er ekki gott skipulag sem er góður grunnur að vinna á. Þannig að það er bara tæklegt atriði. Ja, ég sest niður og mann hitt sem ég ætla að segja. Takk. Það megi allir koma upp 2 svar nema framsögum mamma komi upp 3 svar. Þá tekur Magnús Erlingsson til máls og eftir honum talar Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Benjamín Hrafn Böðvarsson. Endilega fleiri, já, Stefán. Forseti, góður hlutir gerast hægt. Þegar ég satt á kirkjuþingi síðustu aldamót þá talaði ég fyrir því að djáknar fengi að kjósa og eru kjörgengir og það hlaut mjög litlar undirtektir hjá kollegum mínum en svo sjáu þið hvað hefur nú gerst í dag, þannig að dropinn horfa steinin.
Ég man eftir að hafa verið á fundi í Hallgrímskirkju, þar sem þú varst forseti, að tala um konur og kirkjuþingi. Og ég var nú hafði lengi verið með þá hugmynd að við þyrftum bara eiginlega að fara að setja kvóta á konur til þess að fá fleiri, en þú sagðir að grasrótin myndi nú gera þetta. Og það hefur gerst, þannig að góðir hlutir þeir gerast hægt. Varðandi ungt fólk að koma því inn á kirkjuþing, þá kom hér ein mjög góð ályktun frá kirkjuþingi unga fólksins sem hvattir sóknarnefndir til að reyna að fá ungt fólk í sóknarnefndir og aðra nefndir á vegum kirkjunar. Þannig erum við að höfða til grasrótarinnar. Og hugmyndin með því sem kom fram í skýrslunni að fækka prestunum 3 var að gefa möguleik á því að það verður að kjósa ungt fólk. Sjálfur var ég þeirra skoðunar að það ætti að setja kvóta, þannig að það verður bara 3 sæti fráteki fyrir ungt fólk sem er þá 35 ára og yngra. Aðrir töldu að það verður óþarf að setja kvóta, það ætti ekkert að vera ómikið af kvótum. Við Vestfirðingar er ekkert svo sem hrifnir af kvótum, eins og kannski með þekkja. Og ég kaupi alveg það að ég held að fólki í sóknarnefndum sé alveg treystandi til þess að koma ungu fólki að og velja ungt fólk til. Við þurfum bara að tala fyrir því. Við þurfum að höfða til grasrótarinnar. Minn góði félagi Stefán Magnússon velti því fyrir sér að hverju fólk hefði ekki áhuga eða þekkti ekki til kirkjuþings. Og svarið liggur í því að fólk hefur ekki kosningarétt. Þú hefur ekki áhuga eða þekking á því sem þér er lokað. Það er bara þannig. Ef við viljum að fólk þekki til kirkjunar, og Auður Thorberg var nú mitt að minnast á þetta áðan, þá þurfum við að kynna kirkjun út af og sérstaklega kirkjuþing, og það gerum við með því að opna fyrir að almenningu fá að kjósa. Lýðræði er það að allir fá að kjósa. Það var ekki lýðræði í Róm til forni eða Grikklandi Aþenu til forna, vegna þess að fengu ekki allir að kjósa. Þegar danski kóngurinn vildi að konur fengi að kjósa á Íslandi árið 1915, það var samþykkt í Danmörku, og Íslandi, þar fannst þingmönnum á alþingi þetta alveg rosalega breyting, og til þess að koma í veg fyrir þetta eru ómikil umskipti, það var ákveðið að stíga varlega til jarðar eins og þeir orðuðu það. Og það skildi vera þannig að konur skildi allavega hafa náð fertugsaldri áður en að fengi að kjósa. Klæðin var þess í dag, en ég hvet okkur til að vera djörf og fulltrúa lýðræði er það að fólk, almenningur kýs fulltrúa. Prestar er ekki kosnir af almenningi til að sitja hér. Þeir eru ekki kosnir af aðalsafnaðarfundum til að sitja hér. Þannig þetta er ekki fulltrúa lýðræði. Við sitjum hér sem stétt, og við erum ekki eina stétt kirkjunar. Við erum í ráðningasambandi við kirkjuna. Þetta var einu sem notað sem rök fyrir því að hverju djákna mætti ekki kjósa, að þeir væru ekki skipaðir embættismenn, heldur í ráðningasambandi við kirkjuna. Nú erum við prestar komnir í það sama. Þannig að það ætti að gilda alla þá sem eru í ráðningasambandi við kirkjuna, organista, æskulisfulltrúa, að þeir hefðu kosningarétt, ef við viljum fylgja því sem heitir réttlæti. Nú, varðandi þetta með að atkvæðavægi sé skakt. Atkvæðavægi merkir þeir sem kjósa og hvað þeir fá marga fulltrúa. Við getum auðvitað talið, ef við myndum samþykkja þessa tillögu, hvort atkvæðavægi sé skakt. Og þá teljum við alla þá sem sitja í sóknarnefndum, aðalvaramenn, pluss þessa 15 sem verða hérna í þessum 3 kjördæmum, og pluss prestan og djáknana, og skoðum hvað hver eining er með mikið. Ég er ekki viss að það hallir svo mjög á Reykjavíkursvæði að þessi talning er. Ef menn vilja telja alla þá sem eru í þjóðkirkjunni og eru skírðir og 18 ára og eldri, þá verður maður að miða við að þeir hafi kosningarétt. Því annars er þetta bara bull tölfræði.
ég vil svo líka segja það að datt nú aðeins út úr mér sem ég ætlaði hér að varðandi þetta þegar menn eru að tala fjölda presta, og það er alveg rétt, það eru mjög fáir prestar eins og í mínu prófastsdæmi, og það er minnst á það í skýrslunni og ég fór yfir þetta þegar ég var með glærurnar að kynna skýrsluna. Vilji menn breyta þessu, og það kannski þarf að gera ef við víkkum út kosningaréttin, þá er hægt að gera eins og í gamla daga og segja bara 2 prófastsdæmi mynda 1 kjördæmi, og það hittist þannig á að 2 fámennustu prófastsdæmi liggja hlið við hlið. Það er Vestfjarðaprófastsdæmi sem ég kem sjálfur úr, og svo Norðvesturlandið. Þetta eru þeir 2 landshlutar þar sem svona gegnum síðustu áratugi hefur verið mikil fækkun íbúa, eins og við þekkjum. Þannig að, en ég hins vegar styð það að við gerum einhverja breytingar, og ég var nú ekki hérna á fundinu þegar þetta var gert. Það er líka rétt sem Stefán Gunnlaugsson bendir á, að stangast á við starfsreglur kirkjuþing, og þá þyrftu auðvitað að breyta þeim. En ég vil hvetja fólk til að vera aðeins djarfhuga, og við skulum, og ég vil minna á það ástæða þess að það er fækkað 3 presta var til þess að opna að við getum kosið ungt fólk. Og varðandi það að það sé hvergi á Norðurlöndunum þar sem almenningur kýs presta, það er alrangt. Í Svíþjóð er það þannig. Það eru listakosningar, og þetta er ástæðan fyrir því að fjöldi presta á sænska kirkjuþinginu sveiflast til. Hefur farið niður í 5% og líka stundum farið upp í 10%. Kemur fram í skýrslun, það er menn lesið hana. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir, og eftir henni tala Benjamin Hrafn Böðvarsson og síðan Stefán Magnússon. Forseti, hér er á ferðinni að mínu mati mjög undarleg tillaga. Ég fann ekkert annað orð og ég hefði reynt það. Seinasta vetur fór fram mikil umræða þessi mál, stóru lýðræðismálin. Við heldum aukaþing í maí sem að kostaði nú sitt. Löggjafarnefnd hafði góðan tíma til að skoða þessi mál, og þetta er niðurstaðan. Að hafna auknu lýðræði, hafna málum 4, 27 og 29 og leggja þetta til. Hvaða vandamál er verið að leysa með þessu? Við getum ekki breytt bara þessu. Við erum að nota prófastsdæmi sem stjórnskipunarheildir, sagði Auður. Ok, sko það gengur alveg upp á mínum mati hjá leikmönnum, en það gengur ekki upp hjá vígðum. Og ég er mjög hugsi yfir fámennustu prófastsdæmunum okkar ef af þessu verður. Hvað ef að engin vígður hefur áhuga á því að koma inn á kirkjuþing í þeim kjördæmum þar sem kannski 5 vígðir starfa? Margir segja að það getur nú bara alls ekki gerst vegna þess að sérstaklega prestar séu svo æstir í að komast inn á kirkjuþing, en það er nú bara ekkert raunin allstað. Það til dæmis bauð sér enginn fram af Vesturlandi fyrir síðasta þing, og það er nú kannski helst þess vegna sem engin vígður er hérðan úr Vesturlandsprófastsdæmi. Og hvað gerist ef enginn hefur áhuga? Fækkar þá vígðum bara ennþá meira á þinginu af því að sætin eru auð? Það er miklu ólíklegra að þetta gerist í núverandi fyrirkomulagi. Og ég get alveg tekið undir það að Skálholtskjördæmi er stórt svæði og hefur, og það er stórt svæði, nær frá Höfn í Hornafirði og alveg upp á Vestfirði, en hefur það verið eitthvað vandamál hingað til? Ég bara spyr. Eru fulltrúar okkar á vestan ekki alveg jafn miklu fulltrúar kollega okkar á Vesturlandi eins og á Vestfjörðum? Við erum kosinningar inn til þess að vinna saman. Við erum ekki kosin til þess að vinna bara fyrir prófastsdæmin okkar. Það hefur ekki verið neitt vandamál fyrir mig að vera fulltrúi bæði fyrir kollega mína í Skagafirði og niður Djúpavogi. Það er alveg jafn langt frá Vopnafirði niður Djúpavogi eins og í Skagafirði, sko. Þetta hefur ekki verið neitt vandamál. Og ég get ekki séð að við séum að leysa neinn vandamál með þessari breytingu. Og svona af því að prestar eru svo ofboðslega æstir í að komast inn á þingið
og eru nú margfalt fleiri heldur en djáknar, hvaða áhrif haldið þið að þetta hafi þá djáknar sem vilja bjóða sig fram? Ég held að það séu miklu meiri líkur á því að djáknar eignist hér sæti í núverandi fyrirkomulagi. Og síðast en ekki síst, þá harma ég það að 8. árið í röð séu við að hafna tillögum að fjölga ungu fólki hér á kirkjuþingi. Og það snýr ekki að vígðum, það snýr að leikmönnum. Og sorglegt er það. Og sérstaklega í ljósi þess að núna í fyrsta skipti komið fram alvöru tillögur það hvernig væri hægt að gera þetta. Og ég spyr bara, datt engum í löggjafarnefndinni í huga bara að gefa ungu fólki þessi sæti sem er verið að taka af vígðum? Þarna er nefnilega 3 sæti sem hefði verið hægt að gefa ungu fólki. Og ég er mjög sorgmætt yfir þessu og ég mun ekki samþykkja þetta mál. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson og eftir honum talar Stefán Magnússon annað sinn og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir í annað sinn. Já, forseti. Þá talaði grasrótina og ég veit ekki hvort með misminnir svona rosalega en þegar við vorum að ræða þetta á síðasta vorþingi, ekki í maí sem sagt, að þá fannst mér vera að tala það að það þyrfti að kynna þetta fyrir héraðsnefndum, af því að nú á þeim tíma var stutt í héraðsfundi, þarna vorum við að ræða þetta aukna lýðræði og þessar breytingar og kosningu til kirkjuþings. Og allavega þegar það kom að héraðsfundi í Austurlandsprófastsdæmi að þá skoðaði ég dagskrárna og sá að það var ekki þetta mál fyrir. En mér skildist það að prófastar ætti að taka þetta inn á sinn prófastafund og láta kynna þetta mál og þessar mögulega breytingar fyrir héraðsfundum. En það var ekkert slíkt. Og ég talaði við minn prófast og spurði hvort að hann geti tekið þetta inn á fundin og allavega að því að það eru svona umræðahópar þar sem aðeins leikmenn fara og ræða hinn ýmsu mál og þarna voru umræðahópar sem að fóru og ræddu meðal annars þessar breytingar, hafðu nú ekki langa tíma til að kynna sér þetta. En niðurstaðina sem að komu úr þessum umræðahópum voru þær að þetta þóttu mjög stórar, róttækar breytingar sem að krafðist tíma, þau vildu fá meiri tíma til þess að skoða þetta. Svo ef við tölum bara grasrótina í þessu samhengi, þá finnst mér mjög mikilvægt að við getum ekki samþykkt svona stóra breytingar út af því að grasrótin hefur einfaldlega ekki fengið að skoða það nógu vel. Svo ég vil einhvern veginn leggja það til að þingið bara annarkot fresti þessu máli eða hafni þessu máli, svo sé hægt að kynna þetta almennilega fyrir grasrótinu og sjá hvort að það er einhverja raunverulegur vilji fyrir þessu breytingu. Því eins og við þekkjum fyrir austan þá er bara mjög erfitt að fá fólk til þess að bjóða sig fram til kirkjuþings og það er eflaust góðar ástæður fyrir því. En ég er með svona nokkar hugleiðingar. Af hverju erum við að breyta og hvert er vandamálið og af hverju erum við að flýta okkur? Mér þykir nú þetta kirkjuþing hafa unnið rosalega vel síðustu ár, mjög stór mál búið að vinna og sé nú ekki alveg að við séum að þetta sé stóra vandamálið okkar í dag hvernig við kjósum til kirkjuþings. Nú ég ætla ekki að samþykkja þetta út af því að þetta hefur ekki verið kynnt fyrir grasrótinni nægilega vel. Og mér finnst samstaða löggjafarnefndar ekki vera skýr í þessu máli. Það er þarna nokkri sem að sátu ekki í fundi eða sitja hjá eða eitthvað svoleiðis. Ef þetta væri nefndarálit frá allir sem öll löggjafarnefndin skrifa undir, þá er ég miklu samfærðari að þetta mál væri vel unnið. En ég held bara einfaldlega að þetta sé ekki vel unnið. Og þar að leiðandi getum við ekki samþykkt þetta mál. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan Einar Már Sigurðarson og svo 4-5 aðrir. Forseti. Þetta er búið að vera ágættar umræður málið. Kannski einhverju leyti líka dálítið fyrirséðar. Og það kom hér fram áðan að við núverandi fyrirkomulag þá væri
það sætu prestarnir hér sem stétt og það er eiginlega það sem er verið að reyna að vinna þó gegn með þessum tillögum, það er að við séum ein heild í kjördæminu. Ég held að það sé miklu gæfulegra heldur en að við séum annars vegar að kjósa hérna inn á meint stjærtaþing og hins vegar verið að kjósa hér úr hópi sóknar. Menn eru uppteknir af því að við erum ekki nógu lýðræðislega sinnuð hér, löggjafarnefndin. Og ég sjálfur sig geti alveg tekið undir það að þetta er nú ekki stærstu skrefin sem hefur verið tekin. En samt er þetta skref í átt. Og með því að hafna þessu öllu saman, þá erum við bara að kjósa eftir gamla góða systeminu, sko. Og er ekki allir voðalega glaðir með það, bara, eða hvað? Við erum búin að ræða þessi mál fram og tilbaka lengi. Tillögurnar sem lágu fyrir gengu langt, voru framsýnar og öflugar. Við erum trúlega dálítið svona varkárar í löggjafarnefndinni, vildum taka þetta í skrefum og byrja á þessu og svo er þetta með spurningum með hænuna eða eggið eins og Auður kom inn á, með kynningu á því sem hér fram. Við treystum okkur ekki einu sinni til að hafa beina útsendingu hér. Því það kann einhver að segja eitthvað sem mætti ekki koma fram og það er það ritskoða. Er það eðlilegt? Er það eðlilegt að við höldum kirkjuþing innan íslensku þjóðkirkju og það veit enginn um það nema þeir sem á þingi voru boðaðir? Bara enginn? Kannski náttúrulega þeir sem að þó mættu á leiðaþingin, ef við taði. Og af því að Benjamin var að tala um að vantaði kynning kemur hér að því, þá var þannig kannski hlutverk Benjamins að reyna að gera það. Og það er ekki hægt að tróða kynningum upp á fólk, það verður að hafa fyrir því að mæta þá á þá fundi sem að boðaðir eru til kynningar. Okkar hlutverk er klárlega það að bjóða upp á þessa fundi, bjóða upp á samtal við fólk. Og það hefur verið gert sumstaðar, kannski ekki allstaðar, það er bara svari kannski hver fyrir sig. Það virðist vera viðkvæmni fyrir því að fækka henni vígðu hér á þinginu. Við getum auðvitað haldið tölun 12 og farið bara með heildartölun upp í 39 eða eitthvað fyrir. Eins og þetta er núna þá er held ég með fullyrða það að hlutfall vígðra á þessu kirkjuþingi á Íslandi er hvergi hærra á Norðurlöndum, sko. Þetta er hæsta hlutfalli. Og ef við ætlum að fara að veifa hér einhverjum samanburði við Norðurlönd að segja að vera þar, þá verðum við að breyta hlutfallinu. Að því menn velji ekki bara það sem hentar og breyta því og sleppa hinu. Það búið að vera mikið umræða ungt fólk í kirkjunni og virkilega væri gaman ef ungt fólk væri meira ábyrgandi til dæmis í sóknarnefndum og þar af leiðandi kannski meira ábyrgandi í framboði til kirkjuþings. En umræðan sem að allir virðast vera sammála að ungt fólk eigi að vera á kirkjuþingi, á það þá ekki líka
ef að umræðan er sönn, á hún þá ekki að leiða til þess að ungt fólk býður sig fram til kirkjuþings? Unga fólki sem í sóknarnefndinni hjá Konráði, þau kannski bara bjóða sig fram, til dæmis. Búin að kynnast þessu, fá smjörþefinn af þessu, hvað gerist í sóknarnefnd og vilja skoða meira. Þeir sem koma, að því menn er uppteknir af því að lýðræði og jafnræði og allt þetta, sko, þá er það óþægilegt fyrir þá sem koma inn á svona samkomu að gera það á einhverjum undanþágum. Það er miklu sterkara að koma hérna inn sem fullgildur félagi eftir þeim reglum sem það gildir. Og mín vegna mættu vera miklu fleiri ungir hér á kirkjuþingi. Það er engar, ég finnst það bara sjálfsagt og eðlilegt, en þá voru mann líka að bjóða sig fram til þess. Það er undarlegt að halda því fram að það sé ekki lútherskur skilningur að allir kjósi alla. Það bara stenst ekki. Það er ekki flóknara það. Og ég bara hvet menn til þess að taka þó þetta skref. Ég er algjörlega viðurkenni það að þetta er ekki stórt skref, en þetta er skref. Við hljótum að hafa kjark til þess. Og umræðan hérna hefur einkennst af því að henni vígðu þjónar hafi ekki vilja þetta af ýmsum ástæðum og frekar segja nei heldur taka þó þetta skref. Sko. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og talar í annað sinn. Eftir henni talar Einar Már Sigurðarson og síðan Guðni Már Harðarson og Steindór Haraldsson. Forseti, mér langar bara að árétta þetta með kvótana að það er ekki ólýðræðislegt og það er það var nefnt hérna áðan að vísað í fund sem hafi verið haldinn í Hallgrímskirkju. Það er væntanlega fundur sem var haldinn í Hallgrímskirkju árið 2002 í apríl og ég var formaður jafnréttisnefndar á þeim tíma og forseti sem að nú er Drífa var með mér í jafnréttisnefnd og við höfum sett það á oddinn að fjölga konum og það var kvóti, má ég minna á, það var kvóti inn í jafnréttisáætlun sem að kirkjuþing samþykkti haustið 1998 og ég sannfærð það að ef að þetta viðmið, við getum kallað viðmið eða kvóta, hefði ekki verið þar inni og hefði verið farið í átak til að fylgja því eftir, þá hefði það ekki orðið sú breyting á kynjasamsetningu sem varð á kirkjuþingi 2006. Og ég reikna með að Magnús Erlingsson hafi setið á þessu kirkjuþingi en ég er ekki viss. En ég held að það sé ákveðin fyrirvari núna eins og var þá að fjölga, að merkja ákveðin sæti, að kalla eftir ákveðinni breytingu á samsetningu þingsins núna eins og það var þá og núna varðar það unga fólkið. En það varðaði konurnar fyrir, og má ég minna, það eru 20 ár síðan. Það er ekki langur tími, það er 20 ár síðan að það var bara ein kona á kirkjuþingi. Það kann að hljóma skringilega en það er raunin. Og
þegar að við vorum að tala fyrir þessu þá voru ekki allir sáttir. Það voru margir fúlir yfir því að við værum að tala þetta vegna þess að voru svo hræddir að þeir myndu þurfa að missa sín sæti á kirkjuþingi. Og ég man eftir þessu á fundinum í Hallgrímskirkju. Það voru þess raddir, það fínt að fjölga konum, en það má ekki kosta mitt sæti á kirkjuþingi. Og ég held að það sé sami fyrirværi núna og ég treysti því að það verði farið í þetta átak. Það hægt að merkja 3 sæti á kirkjuþingi fyrir ungt fólk og það hægt að treysta ungu fólki til þess að manna þau sæti. Og ég kalla eftir því að það verði gert. Takk. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum tala Guðni Már Harðarson og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, ég ætla ekki í þessari töluminni að fara í efnislega umræðum breytingartillöguna sem hér liggur fyrir. Aðeins vegna þess eins og fólk var vart við í gær þá er ég áhuga maður þingsköp og þess vegna hrökk ég við þegar að Stefán Már benti á að hér stanguðust á starfsreglur og mér sýnist staðan því vera svo að annarkvort þurfi nefndin að kalla málið inn til sín aftur og gera þá á því lagfæringar eða það komi fram breytingartillaga lagfæringu þannig að þetta stangist ekki á eða þá að geta þess að í framhaldi af ef þessi breytingartillaga er samþykkt þá yrði að breyta starfsreglum kirkjuþing og þá kannski þessi spurning eru starfsreglur kirkjuþing æðri en starfsreglur kjör til kirkjuþings eða eru allar starfsreglur jafngildar. Þetta eitthvað sem að mér finnst eiginlega nauðsynlegt að menn allavega ræði. Ég semst á því að við ættum að velta þessu fyrir okkur þannig að við séum ekki að samþykkja starfsreglur sem við vitum að stangast á. Það finnst mér ekki góður bragur af annars vöndum vinnubrögðum okkar. Þannig ég held að við ættum aðeins að hinkra og velta fyrir okkur hvort það sé ekki til á þessu farsarlaust. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir hann tala Steindór Haraldsson og síðan Stefán Már Gunnlaugsson og síðan 4 aðrir. Fundarstjóri, takk fyrir góðar umræður. Mér langaði bara aðeins að því ég tala ekki þáðan að minna á það að unga fólki skiptir máli og ég sannarlega til í að lækka hlutfall vígðra og hef nú ekki verið með minna en 2 tillögur í þá átt. Annars vegar vorum við með tillögu hér framarlega á þessu þingi að bæta við nýrri kjördeild sem bara kjördeild ungra og þar kæmu 5 nýjir fulltrúar inn á þingið. Reiknaði kostnaði við það var held ég 3,7 milljónir og það megi allt vera leikmenn og þá myndum við ná hlutfallinu held ég bara með því lægra á Norðurlöndunum ef við færum þá leið. Þessu máli var síðan vísað í nefnd og í þeirri nefnd var ég og þá eftir að hafa svona leitað fanga víða þá var okkur bent á að við erum með fulltrúa unga fólksins á kirkjuþingi sem einhverja hluta vegna fær samt ekki að kjósa. Fær þingfararkaup, fær allt saman en það ofboðslega vond skilaboð að segja þú ert mikilvægur en þú er ekki lýðræðislegt þegar það kemur ákvörðunum þá skaltu sitja og ekki fá að vera með. Þannig að það var farið hógværari tillaga í að tryggja 2 og það eru fordæmi þetta. Á norska kirkjuþinginu fulltrúi unga fólksins með fullgildan atkvæðisrétt og svo reyndar líka 3 til viðbótar sem eru bara áheyrnarfulltrúar. En við getum bara farið lengra en norska þingi og sagt við erum með 2
og þau fá báðir, af því að við vorum þá tillögu að það væri einn af landsbyggðinni kjörinn á kirkjuþingi unga fólksins og einn af höfuðborgarsvæðinu. Þetta myndi líka færa þá vígðu aðeins niður. Svo þetta sem að mér mjög hugleikið og mörgum, ég fann það líka svo sterkt á héraðsfundinum okkar, þar sem var mikill þáttaka frá sóknarnefnda fólki og margar sóknarnefndir sendi ekki bara formann heldur nokkra úr sinni sóknarnefnd og þar var bara sagt fyrir við eigum bara rétt á fleiri fulltrúum og það var enginn að segja við verðum auðvitað að taka niður hérna vígðu fulltrúa. Og af hverju fannst þið það kannski ekkert sniðugt? Af því okkar prófastemmi hefur úr 27 að velja. Í minni prófastemmanum þá eru 5, 6 og það ekkert gert þráttur við höfum ályktað það fundinum lauk að við ætluðum og hvettum nefndina til að skoða líka jafnræði og skoðum aðeins þessi kjördæmi. Til dæmis mjög auðvelt að jafna kjördæmi með 2 hlutum. Það eru 9.500 í eystra á baki hverjum. Það eru 8.700, ég að setja eftir minni þannig að þið leiðréttið með munið þetta nákvæmlega, úr Kjalarnesprófasdæmi. Þessi ber á höfuð og herðar yfir aðra. En í Suðurprófasdæmi, hvað séru? Já, samkvæmt skilgreiningu sem þú ert með, út af því að engin prestur þar eða djákni bauð sig fram. Ég að tala eins og þið að leggja þetta inn núna. Þá ertu með Vesturlandsprófasdæmi og öðrum prófasdæmi. En á Suðurlandsprófasdæmi, ef þetta rétt, þá það vil 6.000 að baki hverju fulltrúa í ykkar tillögum. Nei, ok, þá það hjá nefndinni, þetta gott hjá það fyrst, þetta ekki þetta. Við gætum mjög auðveldlega haft jafn marga fulltrúa frá Suðurlandi og Kjalarnesi og Reykjavíkurprófasdæmi eystra með því að taka einn leikmann af Suðurkjördæmi og færa hann yfir. Í venjulegum þingkosningum þá ertu með eitthvað sem heitir jöfnunarsæti. Það ekki einu sinni hugsað þetta. Og ég ekki að leggja þetta til. Ég bara að segja að það væri snjallt að fara að hugsa þetta líka. Kannski þurfum við bara aðeins fleiri fulltrúar til að sé meira vægi og jafnar þarna á milli. Og það hefur ekki komið góð rök fyrir því af hverju við eigum að fækka úr potti vígðra þjóna þannig að þeir séu 6 af 14 fulltrúum landsbyggðarinnar og þeir séu 3 af fulltrúum 15 á höfuðborgarsvæðinu. Það ákveðin skekkja þetta í hugsuninni, kannski stjórnskipulega, það hefur ekki verið tekin umræðin þetta. Það líka svo áhugavert að því að þar sem þú velur fæsta, 3 af 15, þar ertu með flesta sem þú getur valið úr. Mikið af fólki sem þekki líka landsbyggðina vel. Þannig að aftur, mér finnst þetta ekki vel, ég kom með rauðaspjaldið og er 2 leikja mann. Þegar þingmenn tala í annað sinn að þá hafa þeir bara 5 mínútur. En nú tekur Steindór Haraldsson til máls og síðan Stefán Már Gunnlaugsson, síðan Ásmundur Máni Þorsteinsson, Bryndís Malla Elídóttir, Sigurður Grétar Sigurðsson og Axel Árnason Njarðvík. Forseti, við ræðum þetta mikla mál hér og sitt sýnist hverjum sem við mátti búast. Árið 2000, svo ég fari nú í sögustund aftur, þá byrjum við að ræða þjóðkirkjulög 2007 og svo leið og beið og leið og beið. Þing eftir þing eftir þing eftir þing. Árið 2014 þá var svo komið eftir að þingið hafði fellt 14. tillöguna sem þjóðkirkjulögin voru sett fram. Þetta var sett inn í nefnd, í löggjafarnefnd og það var þannig að ég var þá formaður í henni
og næstu 8 árin og það varð að fara með þetta í gegn á hnefanum. Það var bara þannig. Annars hefði þjóðkirkjulögin aldrei farið í gegn. Og það nú þannig að lýðræði ekkert alltaf endilega réttlátasta leið. Þó sé lýðræðislegustu þetta. Og menn voru að skoða hérna áðan samanburð við Norðurlöndin. Það náttúrulega ekki hægt að bera okkur saman við Danmörku því að þar það þjóðþingið sem ræður þjóðkirkjunni. En í Svíþjóð listakosning sem allt öðruvísi fyrirkomulag heldur en hjá okkur. Og Magnús Erlingsson var að tala að þar væri bara 7-8 núna, en það gerðist núna síðustu kosningum í Svíþjóð að það urðu sko hvorki meira en minna en 22% af þinginu vígðir í Svíþjóð. Það það nýjasta. Í Noregi eru vígðir 25% með biskupunum, að því að í hverju biskupsdæmi fylgir biskupinn og 1 vígur úr hverju biskupsdæmi. Þannig það í Noregi. En á Íslandi eru 41% vígðra hér á þinginu. Þetta eru bara tölulegar staðreyndir og ég hef enga trú á því að bróðurpartur vígða hér á kirkjuþingi muni yfir höfuð samþykkja það á næstu kjörtímabilum að þeim verði fækkað hér. Og þeir geta alveg fært full rök fyrir því. Það bara þannig þetta nú. Svo hafa menn verið að ræða unga fólkið og það verður að setja kvóta. Trúlega verður að gera það. Við höfum reynt hvað eftir annað að fá fólk til að bjóða sig fram til kirkjuþingsins og það hefur nú ekki verið mikil eftirspurn eftir því. En unga fólki hefur samt sem áður mjög sérstaka stöðu. Það verður að viðurkenna, menn með ekki horfa fram hjá því. Það hefur kirkjuþing sem getur lagt fram tillögur sem eru teknar fyrir hérna. 4-5 tillögur. Það meira en ég legg hér fram að meðaltali og lagði enga fram núna. Taka fram. En svona öllu gríni slepptu þá er það bara ekki rétt að við gerum eitthvað lítið með það unga fólk sem að starfa í kirkjunni og ég verð nú að segja sjálfur að ég var nú ekki nema 14 ára gamall þegar ég var fyrst meðhjálpari. Þannig að ég hef verið ungur maður í kirkjunni og það reyndar enn. En það annar handleikur. En sko, ég held að það muni mikið vatn rennur til sjávar áður en við komum okkur saman á þetta. Að fenginni reynslu segi ég það. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson og talar þá í annað sinn. Eftir honum talar Ásmundur Máni Þorsteinsson, síðan Bryndís Malla Elídóttir, Sigurður Grétar Sigurðsson, Axel Árnason Njarðvík og Magnús Erlingsson og svo Magnús Óskarsson. Byrja að tala. Forseti, þetta eru heilmiklar umræður sem orðið hafa. Nú erum bara 5 mínútur til þess að tala og þá þurfum að tala kannski hratt. Það spurningu eitthvað skiljið mann. En mér finnst afar mikilvægt til þess að vera algjörlega samkomin sjálfum mér að atkvæðavægi verður náttúrulega að vera jafnt. Þessar tillögur ganga alls ekki í þá átt og í því samhengi má nú alveg minnast á að nú er farast að vinna hjá ríkinu að jafna atkvæðamun milli kjördæma. En saman tíma erum við að breikka bilið. Þetta er svolítið tvíbent.
í alþingiskosningum, við ræddum það í fyrstu umræðinni, oft í segi alþingiskosningar, að það er tryggt í alþingiskosningum hvert atkvæði fer á réttan stað. Flokkar fá atkvæði samkvæmt atkvæðavægi, það er tryggt. Við erum í einstaklingsskjöri, það er flóknara. Þess vegna þarf að hugsa þetta miklu betur og huga betur á því hvernig við ætlum að láta þetta ganga upp með atkvæðavægið. Þessi umræðum sem alltaf er að stilla okkur upp eins og prestar og leikmenn hér á kirkjuþingi. Mér finnst hún ekki góð og hún er ekki farsæl að skipta fólki upp í hópa. Við eigum að vinna hér sem einn hópur, þannig vinn ég allavega. Og ég er ekki að horfa í það hvort einhver sé leikmaður eða vígður, algjör óþarfi. Við erum hér, og ég hef sagt það áður, við erum hér fulltrúar starfsins, við erum hér vegna reynslu okkar og þekkingar á starfi og þjónustu kirkjunar. Við erum að tala máli þjónustu kirkjunar, við erum ekki að verja réttindi stéttar okkar, en það eru þau máli öll komin eiginlega meira að minna einhvað annað. Og ég með þess að höfum við frekar verið jákvæð gagnvart öllum skipulagsbreytingum og slíku sem varðar störf vígðra þjóna. Breytingar á kjördæmaskipaninni, þeim var breytt minnum í 2006. Það áður fyrir vart eftir prófastæmum. Sú reynsla var ekki góð. Reynslan af núverandi kjördæmaskipan vígðra er góð, hún er farsæl, hafi ekki verið engin óánægja með það. Ég skil ekki af hverju að breyta einhverju sem er gott, og ég held að breytingin tilbaka, hún veldur því að við getum svo illa breytt einhverju í einhverja aukna lýðræðisátt. Við erum að loka kerfið af í einhverjum hólfum. Það er betra, öll reynsla sýnir það er betra að opna hólfum frekar og stækka þau heldur en að minnka þau. Það var að tala kynningu, við hefum kannski ekki staðið okkur nægilega vel í kynningu. Jú, við Kælingsból sem við gerum það, við höldum fjölmenn leiðahring, leggjum mikil áherslu á þá fundi. Góðir og fundir og skapast mjög góð umræða og bjóðum með þessu upp á mjög góða mat og skapast mjög góður umræður, og niðurstaða þess fundar, hún kemur fram í ályktun fundarins sem mjög skýr, hún hafnar þessum breytingum, nær öllum, og harmar að skuli ekki vera stigin en einhver betri skref í átt að lýðræðisátt, og hafnar því að það sé að vera að krukka í hlutföllum vígðra á kirkjuþingi. Og auðvitað tekið undir það að eiga allt starfsfólk og sjálfbæra að fá að kjósa til kirkjuþings. Mér finnst það bara mjög eðlilegt. Og varðandi unga fólkið, við erum búin að standa í þessi baráttu í 25 ár. Ég tók þátt í þessu fyrstu skrefum á sínum tíma þegar það var ekki eins og í starfsreglum en slíkt, það bara einhverjum dattaði í hug með viku fyrir að herru leyfum unga fólki að vera á kirkjuþingi. Og ég þurfti að finna 5 fulltrúa, ég fann 5 fulltrúa sem sátu þar og mjög samviskusamlega alla fundina og tóku þátt í umræðum. Og við erum bara að hvetja ungt fólk til að taka þátt og gefa kost á sér í kirkjuþingi unga fólks, en kerfið er ekki að virka. Við sittum uppi núna hér bara með 1 fulltrúa. Við þurfum að gera miklu betur í þessu, það er ekki nóg að hvetja til. Við erum komin á það stig að það þarf að setja þetta í starfsreglur. Það er að hafa þetta í starfsreglur. Við þurfum allavega að hafa þetta tvo. Og ungt fólk, og það kom þetta svo vel fram í heimildaþættinum Takk Vigdís, að Vigdís var fyrirmynd. Hún ruddi leiðina, og við höfum lært þetta að þessari baráttu, bara í tengslu við kvennafrídaginn, það þarf einhvern til að ryðja leiðina, við þurfum að gefa ungu fólki þann farveg. Þess vegna þurfum að fjölga ungu fólki á kirkjuþingi. Til þess að hafi verið hér góðar fyrirmyndir og drífi annað ungt fólk með sér. En við erum hér eiginlega svolítið að ræða sömu hlutina og við gerum fyrstu umræðu, og mér finnst svona, þegar maður horfir hlustar umræðuna, að það er ekki breið samstæða með þessu máli, sem ég tel að sé mjög brýnt. Þess vegna er ég með breytingartillögu við nefndarálitið, og hún hljóðar þannig að ég legg til að 2. greinin falli út í nefndarálitinu. Þannig að 2. grein falli út í 35. 2. grein falli út í tillögu á starfsreglum breytingu á kjör til kirkjuþings, nr. 6, 2021-22, samkvæmt þingskjali 35a. Ég er með það skriflegt. Og ég sendi það eftir. Ég legg þetta fram vegna þess að þessi grein samræmist ekki í starfsreglum 2. málsgrein
Þriðja málsgrein fyrstu starfsreglu kirkjuþing sem kveður á fjölda þingfulltrúa og því legg ég til að hún falli út og líka ég tel máli svo sem ekki heldur vera þingtækt í ljósi þess. Við getum ekki verið samþykki hér starfsreglu sem stangast á við aðra starfsreglur. Það er ekki í rétt og við ætlum að vera samkvæmt sjálfum sér og vera, starfa eins og við eigum að starfa, þá er þetta einu leiðin til þess að þetta mál held ég fá ekki framgang. Mér langar aðeins að leiðrétta, það eru 2 fulltrúar sem eru ungir. En ég get lofað ykkur því að þegar ég hætti núna í vor, að þá mun aldurs lækka töluvert mikið. En þá tekur til máls Ásmundur Máni Þorsteinsson og eftir honum talar Bryndís Malla Elídóttir. En ég hefði bara viljað að við gerðum smá kaffihlé eftir að Ásmundur Máni er búinn að tala. En Ásmundur Máni gjörðu svo vel. Forseti, ég tek undir með þeim mörgu sem hafa komið hérna undan mér og harma að það hafi ekki verið hugsað til ungs fólks í þessu máli. Hér hefur verið mjög mikið talað hvað málefni ungs fólks skipta miklu máli og þá ekki sem minnst á stefnumótunarvinnu sem fór fram þar sem að kirkjan samþykti að setja æskulýðsmál í forgang. Svo vil ég líka minna á að kirkjan samþykti að fulltrúar ætti að vera 20% ungt fólk. Finnst okkur þá í alvöru nóg að ungt fólk hafi 1 áheyrnarfulltrúa á kirkjuþinginu? Endurspeglar það þennan forgang og áherslunum sem við tölum í sífellu Við lögðum fram mál hvatningu til sóknarnefndar varðandi ungt fólk í sóknarnefndir sem sannlega gott mál og þarft skref í fjölgun ungs fólks á þinginu og ég vona innilega að það skili einhverju í komandi kjöri. En að sjálfsögðu ætti fulltrúi kirkjuþings unga fólksins að hafa kosningarétt á kirkjuþingi og þó þeir væru fleiri en 1. Með þeirra einföldu breytingu væri strax búið að taka skref í rétta átt við að ná þessum 20%. Með því væri búið að tryggja ungu fólki atkvæði, ekki bara hvetja til þeirra. Nú hafa komið fram mál og hugmyndir bæði sérkjördeild og þessar 2 fulltrúa. Góðar hugmyndir báðar og ég tel að það sé vel raunhæft að finna lausn á þessu ef viljinn er til staðar. Og með allt það góða fólk sem hefur komið hér upp, þá tel ég að viljinn sé til staðar. En ég verð að viðurkenna, ég skil þá ekki alveg hvar vandamáli liggur. Þú veist, hvað... Já. Og bara svona það er skemmtilegt að meðalaldur kirkjuþings er 33 árum eldri en ég. Skemmtileg minnast það. Takk. Nú gerum við kaffihlé í svona 10 mínútur.
Já. Já, já. Fundi er framhaldið og höldum við það áfram með þetta mál og til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég vil byrja á að fá að þakka þá góðu og málefnalegu umræðu sem að hér hefur komið fram, sem er sannarlega í framhaldi af þeirri umræðu sem við áttum í maí og til þess að undirbúa þessa umræðu í dag, þá fór ég aðeins yfir einmitt umræðu okkar í maí og hlustaði aðeins á hvað við vorum að ræða þar og það var einhvern veginn svona mikill kraftur þar og ég upplifði svolítið svona samstöðu hjá okkur á þeim fundi. Við værum svona tilbúin í að taka raunhæf skref, bæði varðandi ungt fólk og í átt að lýðræðis, auknu lýðræði innan kirkjunnar. Þess vegna skil ég mjög vel þau sem hér hafa lýst yfir ákveðnum vonbrigðum með framlagðar tillögur og ég er líka bara sammála mjög mörgu sem hér hefur komið fram í umræðunni og sýnir kannski vel að í svona mikilvægu máli er ákaflega dýrmætt og nauðsynlegt að við vinnum máli bara mjög grundigt og vel. Við hlustum á öll sjónarmið og reynum að taka tillit til þess í nefndarvinnunni og það er náttúrulega ekki gott ef að við erum að samþykkja hér einhverjar hugsanlega reglur sem myndu stangast á við aðrar starfsreglur og þar finnst mér bara ég hafi borið nokkra ábyrgð í löggjafarnefndinni og sérlegu áhuga manneskja starfsreglu líka, hafa bara einhvern veginn ekki alveg áttað mig á því það er ekki gott að við höfum áður gert það og mist alltaf verða svo klúðuslegt hjá okkur að við samþykjum eitthvað og svo bara 5 mínútur seinna, já það þýðir að við verðum að breyta einhverjum öðrum starfsreglum líka, af því þetta stangast á. Við þurfum að hafa miklu meira svona samræmi í hlutunum. Nú á héraðsfundum í Reykjavíkurprófsdæmi eystra kom líka mjög skýr krafa frá fulltrúum og það vildi reyndar svoleiðis til hjá okkur núna af ýmsum ástæðum að það var, ég held að meirihluti fundarfólks hafi verið fulltrúar úr sóknarnefndum hjá okkur og þar var fundarfólk svolítið undrandi og spurði býtu allir í alvörunni ekki að gera neitt til þess að tryggja ungu fólki fulla þáttöku á kirkjuþingi, bara við trúum ekki að þið ætlið að fara þá leið að samþykkja þetta svona. Þannig að það var samþykkt ályktun sem að þið sjáuð í fundargögnum og reynda líka ályktun varðandi atkvæðisvægið og þann mikla fjölda íbúa sem er í prófastsdæminu og fyrir sífellt vaxandi. Þannig að við þurfum að svona, eins og ég segi, bara vanda okkur í þessu máli og ég tek alveg undir það líka að við þurfum að kannski passa líka að vera ekki að fá eitthvað svona panikkast af því við erum að falla á tíma. Við erum með kosningareglur í gildi sem hafa virkað alveg ljómandi vel hingað til, þannig að það er ekki eins og heiminn og jörð sé að farast þó að það yrði kosið aftur eftir þeim reglum og nýju kjörtímabili falið að vinna þetta mál betur með þá skýrsluna til grundvallar, umræðuna hér, það er einn möguleiki sem við höfum, þannig að við þurfum að svona skoða bara alla möguleika sem eru í stöðunni til þess að við skilum frá okkur örugglega vandaðri vinnu á allan hátt hvaða leið sem er falin. Hérna er líka komin fram breytingartillaga sem er líka mjög góð og gott að skoða, en þá fyrir við líka að velta því fyrir okkur, erum við þá komin í einhvers konar bútasaum, ég veit það ekki, því við höfum mjög oft og ég hef mjög oft talað gegn því að við séum einhverjum bútasaumi fram og tilbaka.
en ég upplýði líka svolítið að ég sé sjálf að tala fram og tilbaka sem ég finnst ekki heldur vera mjög gott sko. Sem að sýnir kannski að þetta mál þarfnast miklu betri umræðu, meiri yfirvegun og held ég kannski bara vandaðri vinnu og tek það algjörlega á mig sem formaður löggjafarnefndar að við hefðum getað unnið þetta betur og einhvern veginn er svona aðaltilfinningi mín núna svo að sko ef við værum á miðju kjörtímabili þá væri ekki spurning. Við myndum vilja byrja upp á nýtt. Við myndum bara segja bara þetta, við erum komin í ákveðið þrot hér, við heyrum það líka hér á umræðinu, við þurfum bara að byrja upp á nýtt, bara með autt blað, byrjum upp á nýtt, finnum hérna farsæla leið til að breyta reglunum með þær áherslu sem að skýrslan benti okkur á og umræðan í kjölfari bæði heim í héruðum og hér á þinginu hefur verið svona hvetja okkur til. Þannig að, já, það er spurning hvaða leið við finnum til þess einmitt kannski bara að geta byrjað upp á nýtt á þessu mikilvæga máli. Næstur tekur til máls Sigurður Greta Sigurðsson, síðan Axel Árnason Jarðvík, síðan Magnús Erlingsson þá í annað sinn og síðan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aðrir. Þannig ég ætla að biðja menn aðeins að reyna að vera bara kjarnlíktir og stytta mál sitt og bara ef það kemur eitthvað nýtt inn í umræðina. Takk. Forseti, þetta vel hún að segja akkurat þegar ég kem í pontu. Ég skal reyna að vera stuttorður. Ég er búinn að jafna með að skamma ræðun í gærkvöld eftir tónlistina, en það er nú annað. Sko, ég mun ekki styðja þetta mál og ég held að Bryndís Malla hafi kannski bara kjarnað þetta svolítið að staðan sé svolítið svo að það þurfi bara svolítið að byrja upp að nýtt. Hins er ætla að lýsa yfir ánægju minni með alla þá vinnu sem hefur lögð í þetta, hvort sem maður er sammála þeirri vinnu eða ekki. Það er búið að leggja gríðarlega vinnu í þetta og ég er ánægður með þennan dag sem að var í maí. Ég held að hann hafi verið skynsamur og maður fann að það var afslöppuð umræða og hún var mikilvæg, en ég er nú samt þeirra skoðunara til dæmis að mér finnst ekki ásættanlegt að lækka hlutfall vígðra niður fyrir 1/3 af kjörnum fulltrúum og varðandi umræðunum aðkomu ungs fólk sem að er mjög hávær hér og búin að vera lengi og þeir sem að hafa sumir talað áður tala hvað er búið að tala þetta í mörg ár, þá hugnast mér afskaplega vel þessar tillögur sem hafa áður komið fram sérstaklega kjördeild fyrir unga fólkið eða þá að það séu tiltekin sæti sem kirkjuþing unga fólksins ráðstafar sem til bara fullgildra kirkjuþings fulltrúa. Nú, Magnús Erlingsson kom inn á það að fólk sem hefur ekki kosningarétt hefur ekki áhuga. Ég bara ekki alveg sammála því vegna þess að aðalsafnaðarfundur, ég hef nefnt það áður, aðalsafnaðarfundir eru öllum opnir og við erum nú ekkert að sjá brennandi áhuga þar og mér hefði einhvern veginn fundist að við þurfum að reyna að reka meiri áróður fyrir því að þar séu kjósendur virkir og taki virkari þátt áður en hægt er að útfæra það yfir á allt þingið. Nú, Stefán Magnússon, hann kemur náttúrulega mjög oft inn á þetta, alltaf þegar vígðuþjónar eru búin að vera að tala, þá er alltaf að tala allt sér svo fyrir séð, Mér finnst þetta svona stundum óþarfa skot og svona leiði að reka fleyg á milli leikra og lærða og það er óþarfi. Ég hef alltaf litið svo á að við séum einheild og mér finnst að við eigum að vinna þannig. Við erum það allavega alltaf þegar við erum í partíunum, það er alveg á hreinu, Og nú svo er stundum verið að tala vísa í Norðurlöndin og það sem ég þekki til dæmis í Noregi, nú þjónaði ég þar, ég var svo sem ekkert í kirkjuþingstörfum þar, en eitt stóri munurinn til dæmis á landsbyggðinni annars vegar í Noregi og hér hjá okkur, og nú hef ég reynslu af því, þjónaði í 30 manna landsbyggðar prestakalli, svo voru cirka 10 prestar í 7 prestaköllum, að allstaðar, og til dæmis í mínu prestakalli, þar sem voru álíka margir íbúar og í útskálaprestakalli, 3700-800 á þeim tíma, þar var skrifstof, þar var svo miklu fleira launað starfsfólk
sem að hafði þá líka aðkomu að kirkjuþingunum með öðrum hætti heldur en hér er. Við þekkjum að það er bara himinn og haf þarna á milli varðandi aðstöðuna og bara svona til að útskýra mál mitt betur að það var 250% hærri sóknargjöld sem að söfnuðurinn sem ég þjónaði í Noregi hafði úr að móða heldur en prestakall sem ég þjóna á Íslandi. 250% á þeim tíma. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík og eftir honum talar Magnús Erlingsson. Forseti, það er tvennt ólíkt að sitja út í Vestmannaeyjum og heyra óljóst í ykkur en að vera hérna og finna ykkur. Gott að sitja hjá þessum kirkjuþingsfulltrúum og finna einhvern veginn það sem í þeim býr. Og þegar ég var að horfa hérna á þessar tvær töflur, hvort sem ég horfið til hægri eða vinstri, þá virðist þetta vera tvö mál sem er að tala um. Í fyrsta lagi þá er hann að tala um 35. mál. Það er aðalmálið. Svo kemur breytingatillaga. Og mér datt í hugarinn að sýna ykkur þetta. Glasið er 35. mál og þessi góða umræða sem á sér stað er vatnið. Svo gerist það að löggjafarnefndin drekkur vatnið og setur það í vinnslu sína. Svo kemur breytingatillagan og sjáu þið. Hún er bara allt öðruvísi. Og nú er spurningin hvort við drekkum þetta eða hið upphaflega og þá kemur Guðni með breytingatillögu við orginalmálið sem við höldum þessi breytingatillaga við breytingatillöguna. Allan að tala þannig ég veist ekki hvort hann var að tala um. Og þessi góða umræða sem á sér stað, án sér stað breytingatillöguna eða hið upphaflega mál. Ef hún á sér stað breytingatillöguna, þá er breytingatillögan að fá eina umræðu í raun og veru og er ekki send aftur til löggjafarnefndar til þess að fara, sem sagt, nei, það breytist ekki neitt. Nú er ég búin að sulla. En sko, í altarisgöngunni þá notum við efni og orð til þess að breyta fólki og ég kannski gera það líka með þessu, að fá okkur til þess að hugsa vítt og til framtíðar. Upphaflega tillagan vísa til framtíðar á meðan breytingatillagan er kannski meira svona skref aftur á bak. Það er að segja tillaga löggjafarnefndar. Og fyrir mér er eiginlega það að hafna breytingatillögunni, heyra svo hvað menn vilja gera við orginaltillöguna. Ég er alveg tilbúin að samþykkja hana. Það er að segja að allir fá að kjósa. Mér finnst það allt annað mál heldur hvernig kjördeildirnar sjálfar eru eða svæðin sem kosið eða hvernig á að kjósa og hvort á að kjósa svona marga leikmenn og svona marga presta. Það er allt annað atriði. Stóra málið er þetta, viljum við leyfa þjóðkirkjufólkinu að kjósa eða ekki? Breytingatillagan segir nei, við viljum handvelja þá sem kjósa. Sóknarnefndarfólk er að margan hátt handvalið, heldur. Og viðbótarmennirnir eru líka handvaldir. Þú, ekki þú, þú, ekki þú. Og það er ekki svo leið sem við viljum fara. Það er kallað eftir ýmsu, en við heyrum ekki það sem er kallað í breytingatillögunni. Arnfríður, með leyfi forseta, bendir á þátt unga fólksins. Við heyrum það ekki í tillögunni, breytingatillögunni. Þannig að ég myndi, ef ég fengi að ráða, segja nei við hvoru tveggja, báðum og byrja upp á nýtt. Með nýtt. Takk. Má bjóða að drekka? Ekki þetta sull. Nei. Til máls tekur Magnús Erlingsson og talar þá í annað sinn og eftir honum talar Óskar Magnússon og síðan Hildur Inga Rúnarsdóttir og síðan Gísli Gunnarsson, vígslubiskup. Forseti, það sem mér finnst gott í tillögu löggjafarnefndar og veldur því að ég geti hugsað mér að styðja nú greiðin atkvæði er að þessi hugmyndum að allir kjósi alla. Ég held líka að sé gott að það séu 4 leikmenn í
stærstu kjördæmunum. Ef þú ert með 4, þá eru mjög líklegt að þú kjósir þessu 2 konur, 2 kallar, eða þú kjósir líka eitthvað ungu fólk inn þegar þú ert komið með hann. Á meðan þú ert bara að kjósa 1 eða 3, að þá getur auðvitað orðið sko, þannig að það verði ekki þessi sami jöfnuður. Þannig ég held að sé í raun gott sko að fjölga, og þegar ég hugsa þetta eftir þessa góðu umræðu sem hér hafa verið, kannski voru það mistök hjá okkur í hópnum sem gerði skýrsluna að leggja ekki upp með að fjölga kirkjuþingsfulltrúum. Ég ætla að útskýra að hverju við gerðum það ekki í skýrslunni. Það er ekki bara út að það er aukinn kostnaður, heldur það er líka vegna þess að þegar þú komið með mjög stórar nefndir þá verður vinnan erfið. Og þetta lærir maður þegar maður fyrir félagsmála skóla og svona, að ef þú ferð upp fyrir 7 þá er þetta orðinn svo stór hópur, og við erum í dag með nokkuð stóra nefndir, 9 manna eða 10 manna nefndir, þannig að kannski voru þetta mistök, kannski þyrftum við bara að fjölga á kirkjuþingi. Allavega myndi ég vilja sjá meira ungu fólki hér. Svo er líka eitt sem ég vil nefna, og það er varðandi sem ég finnst vera rök fyrir því að allir kjósi alla, og í raun líka bara allir fá að kjósa. Og það er það sem Martin Luther sagði. Hann sagði að sú vígsla sem skiptir öllu máli er skírnin. Fyrir skírnina erum við öll prestar, og hugmyndin um hinn almenna prestdóm er lykil hugmynd innan siðbótarinnar eða siðbreytingar eins og sem fræðimenn viljum nefna það. Og mér finnst að það megi alveg nota þessa kenningu til þess að rökstyðja það að allir eigi að fá að kjósa, og líka það að allir kjósi alla. Ég held líka annað að það hafi góð áhrif hér innan kirkjuþings, því það afmáir svolítið þennan mun, vígður ekki vígður. Við eigum að vinna saman, og ég held að sé bara ekkert að því að allir kjósi alla eins og sums staðar er þekkt. En þetta, ég vil bara þakka fyrir góða umræðu. Til máls tekur Óskar Magnússon, og eftir honum talar Hildur Inga Rúnarsdóttir og síðan Gísli Gunnarsson og svo Árni Helgason. Forseti, ég er sem sagt í löggjafarnefndinni og þar með, og er einn af þeim sem að studdi þá tillögu sem fyrir liggur. Ég lít þannig á þetta mál í heild sinni að það sé mikill munur á því hvort að við erum að kjósa biskup eða kirkjuþing. Og afstaða mín í þessu máli er á þessu augnablikki mótuð af því að ég tel að það myndi vera kirkjunni mikil lyftistöng ef að þjóðin kýsi biskup sinn. Og það myndi vera, það væri bara svona nálgaðist forsetakosningar. Það væri þetta að fá mikla þáttöku, og það væri þetta að fá mikla stemmingu í kringum kirkjuna með slíku fyrirkomulagi. Allir þjóðkirkjumenn kýsu biskupin, og það væri kýsi biskup, og það væri einsvíst að það myndi fjölga við þær aðstæður í þjóðkirkjunni. Mér finnst allt öðru máli gegnum kirkjuþingið, og það meðal annars af þeim ástæðum sem hér hafa komið fram, að þetta er svona leynisamkoma, og ég hef ekki að fara nánar út í það mikið, en hún er meiri sé að þannig, eins og Stefán Magnússon sagði, að við veigrum okkur við því að senda beint út, að því að við erum, sennilega því að við erum svo orðljót, eða ókurteis, eða veit ekki hvað það er, en af einhverjum ástæðum þá viljum við ekki að þjóðin heyri hvað við erum að segja þetta. Ég skil alveg að það geta átt við mig, en öll hinn ástæðulaust að loka á ykkur öll. Það má gera það þegar einstakar ræðum að taka til máls. En í alvöru tala, ég held að, sko, það er engin, svo ég tali bara mannamál, það er engin sérstök stemming fyrir kirkjuþingi. En það getur verið æðisleg stemming fyrir biskupskjöri. Ástæðan fyrir því að mér liggur ekkit á í þessu er svo
Við erum nýbúin að kjósa fínan biskup og ég vil ekki kjósa biskup vonandi ekki næstu 10 árin. Þess vegna er ekkert að gerast í því. Þetta tækifæri sem ég hefði alveg vilja að fá þegar við kusum Guðrúnu, það er liðið hjá. Þannig að þetta er bara svona heiðarleg lýsing á því sem að ég tel að svona blasi við í þessu. Síðan má tala alls konar kvóta og unga fólkið og það er hér mjög sterk samkeppni, eins og ég sagði í gær, og yfirboð það hvað er hægt að gera fyrir unga fólkið. Og ég er alveg til í að láta unga fólkið sko fá kvóta eða búa til kjördæmi. Það myndi að minnst stytta umræður hérna á þinginu 1/3 eða svo. Þannig að bara þó að það var ekki nema til þess, þá var ég til í það. En sko, já, svona í lokin þá sko finnst mér svo óþægilegt að þetta er svona grunn sjónarmið mín í málunum. Það er óþægilegt að í öllum tillögum sem koma fram, öllum tillögum sem varða lýðræði, stjórnunar fyrirkomulag og eitt og annað sem hér hefur komið fram undanfarnum árum, leið og eitthvað er nýtt eða hallað á presta að þeim finnst, þá fer allt á hliðina hérna. Það verða allar umræður kolskakkar. Þessi umræða núna til dæmis og þessi tillaga núna, hún er farin allt í að þvælast svo fyrir okkur. Við erum að tala hérna grundvallaratriði lýðræði í kirkjunni og hvort að það verði 12 prestar eða 9, það bara á hug helmingsins að þinginu. Samt, eins og fram hefur komið, er yfir 40% þingmanna vígðir og meir en það í raun vegna þess, og hafið þetta nú aðeins í huga stöku sinnum, að það eru hér áheyrnarfulltrúar, að minnsta kosti 4 vígðir eða guðfræði menntaðir, sem er einhver aukvissar, sem eru bara með öflugustu málflutningsmönnum sem að maður hittir á þessu þingi. Og þeir beita sér alveg miskunnarlaust, eins og sést hefur á þessu þingi. Þannig að það er ekki eins og þeir séu bara 41%, heldur eru þeir 51%. Ef við viljum líta þannig á, þetta hafa ekki atkvæði sér. En það munar slíkan málflutning. Skulum hafa þetta í huga. En í aðalatriðum þá er það svo að í miður þá getum við ekki kosið biskup núna, en ég held að það sé það sem skiptir máli og við myndum verða okkur mikið lyftistönd. Meðan að það er ekki í spilanum, þá finnst mér hitt vera ekki skipta megi máli hvort einhverjum viðbótar starfsmenn eða viðbótar í sóknunum til eða frá séu. Annarkvort verður maður að stiga þetta skref og manna sig upp í það og láta alla kjósa eða sleppa því að gera það með einhverju svona skynsamlegu fulltrúa lýðræði. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir, eftir henni tala Gísli Gunnarsson, Árni Helgason síðan, Jónína Rós Guðmundsdóttir, Einar Örn Björgvinsson, Rúna Vilhjálmsson, Ríkharður Ibsen. Frú forseti, ef að þetta mál væri þorskur, þá er ég búið að reka löggjafarnefndina og starfi sínu í Kristihúsinu. Önnur eins nýting hefði sennilega aldrei sést. Ég veit ekki hversu mörg ykkar hafa reynsla því að starfi í frystihúsi en ég hefði fengið dálítið mikla ofinnigjöf ef ég hefði skilað mínu svona frá mér. Því ég held að það er hvorki haus né sporður eða beinagarður eftir á málinu sem lagt fram. Öll svo ómælda vinna sem þessir 3 einstaklingar lögðu á sig, sem var góð vinna, vönduð, tók langan tíma og skiluðu til okkar góðri skýrslu, hún birtist hér. Ég veit eiginlega ekki hvort ég á að kalla þetta beinagarðin í beinakassanum á leiðinni í bræðslu. Þetta er nú með því lakara sem ég hef séð í meðferðum nefnda mín ár hér á kirkjuþingi. Við erum bara ekkert að tala um máli sem var lagt fram. Þetta er bara eitthvað allt annað. Ég veit ekki hvort þau fundu gamlan karfa á gólfinu, en
þetta er ekki það sem var lagt fram. Og í því ljósi að þá ætla ég bara hreinlega að ganga alla leið vegna þess að það er búið að segja það að þetta er ekki það sem við fórum á stað með. Og við eigum bara að setjast niður og vinna hlutina eins og við erum að tala hér hvert á fætur öðru að við viljum gera hlutina. Í ljósi þess að málið er eins og það er framkomið og stangast á við starfsreglur kirkjuþings nr. 8 frá 2021 til 2022 og 4. grein laga nr. 77 frá árinu 2021 þjóðkirkjuna, legg ég til að málinu verði vísað frá. Á hvaða tölvupóst á ég að senda? Til máls tekur Gísli Gunnarsson vígslubiskup. Er þetta dagskrártillaga? Já, alveg rétt, það er alveg hárrétt. Lögð hefur verið fram dagskrártillaga, frávísunartillaga. Já. Nei, ég hélt ekki, sko. Nei, það þarf að forseti telur að það sé bara rétt að þeir sem hafa hvatt sér hljóðs fái að tala málið og síðan sjáum við hvað verður úr því. En það eru nokkri sem hafa brennandi áhuga á að tala og ég held að það sé bara gott fyrir okkur öll að vita, að taka þessa góðu umræðu sem hefur verið hér núna. Og þá tekur til máls vígslubiskupinn Hóli Gísli Gunnarsson. Forseti, ég vil minna þingheim á það að við erum að tala þetta mál í annar umræðu. Hefðin á kirkjuþingi er svo að þegar mál kemur til fyrstu umræðu þá tala margir og það er bara gott að málið sé reifa fram og tilbaka. Þegar svona mikil umræða er í annarri umræðu þá sýnir það einfaldlega að málið er vanbúið. Því að þarf yfirleitt að geta taka til máls í annar umræðu ef nefndin hefur unnið eðlilega og vel sín störf. Með þessari tillögu, ég vil aðeins bara útskýra, þá erum við að hverfa aftur til fyrri tíma. Og það er dálítið þannig þegar við erum sem sagt búin að útvatna lögin okkar, þá erum við alltaf í þessum starfsreglubreytingum ár eftir ár. Og ég var í nefnd, allir sig ekki 12 ár síðan formaður nefndar, var með Ragnhildi Benediktsdóttur og Hjördísi Stefánsdóttur lögfræðingi sem þá var prestfrú í Saurbæ. Og við bjuggum til þetta kerfi sem núna er unnið eftir, það er að segja 3 kjördæmi vígðra og 9 kjördæmi óvígðra. Og af hverju var það gert? Bara svo allir svona sagan sé dálítið á hreinu. Það var vegna þess að það voru prestar hér á þinginu, til dæmis ég, sem komst hér inn með örfáum atkvæðum af því að Norðvesturland, þar sem ég kom úr, það voru bara svo fáir prestar. Og þá kemur svo krafa að prestarnir á þinginu, þeir verði að hafa fleiri atkvæð á bakvið sig. Og þess vegna var búið til Reykjavíkurkjördæmi, Skálholts og Hólakjördæmi. Og með því þá, til dæmis í mínu tilveiki, þá voru það milli 30 og 40 atkvæði í staðin fyrir max 8 áður, max 6 núna. Og við reyndum líka að gæta þess að þessi kjördæmi voru náttúrulega mjög fjölmenn, að það væri svona mismunandi fjöldi eftir stærð kjördæma, þó við náum náttúrulega aldrei algjörum jöfnum á Íslandi í vægi kjördæma. Við verðum bara að viðurkenna það. Það bara gengur ekki upp því að Ísland er borgríki og þá væri bara ein rödd hér. Þannig að þetta er svona útskýringa á þessu, af hverju þessu var breytt. Nú er verið að tala um að breyta þessu aftur í fyrra horf, nema reyndar allir að kjósa alla. Og ég svo sem allir ekki að fara að hafa skoðun á því. Hins vegar varðandi unga fólkið, þá held ég að besta leiðin sé svo að við bara öll tökum okkur á og tölum það í okkar kjördæmum nauðsyn þess að fá ungt fólk. Og við sem erum á kirkjuþingi, við vitum það, við erum spurð
hvern vilt þú nú sjá og hvern myndir þú vilja sjá á kirkjuþingi. Ég veist að leikmenninni tali þannig líka og þá eigum við að benda á þetta að það vanti ungt fólk. Ég held að það sé meiri ávinningur af því heldur en að vera að búa til kvóta. Það kemur líka í ljós varðandi hvað eru konar breytingatillögur við þetta mál að þetta er að verða bútasaumur eins og hendir allt og oft finnst mér á kirkjuþingi. Og hér er talað hér er stundum verið að reyna að skipta okkur upp í hópa og það er náttúrulega gamli hópurinn vígðir og óvígðir. Og svo eru ungir sérhópur, konur voru sérhópur en Sigurður Greta segir hérna við erum ein heild og það sagði Páll Póstur líka. Þið eru öll eitt í Kristi Jesú. Við skulum stundum muna það að við erum að vinna sem heild fyrir kirkjuna. Hér eru bæði þrælar og frjálsir. Munum það. Takk fyrir. Nú tekur til máls Árni Helgason og eftir honum tala Jónína Rós Guðmundsdóttir, síðan Einar Örn Björgvinsson, Rúnar Vilhjálmsson, Ríkharður Ibsen og forseti hefur bara lokað nú mælendaskrá Auður Torberg. Forseti, þessi breytingartillaga sem kemur úr löggjafarnefnd eru mér að minnsta kosti nokkur vonbrigði eftir þá góðu skýrslu sem að lögð var fram fyrir ári síðan og fékk góða umræðu á því þingi. Síðan var hún rædd frekar á þinginu í maí, ég reyndar satt ekki á því en hef kynnt mér umræðuna þar og mér sýnist eiginlega ekkert hafa komið af þeim umræðum inn í breytingartillögu löggjafarnefndar. Eins og ég sagði þá, ég ætla að endurtaka í mjög stuttu máli að þá finnst mér varðandi framtíð kirkjunnar miklu mikilvægar að horfa á kosningaréttin heldur kjörgengið. Og kjörgengi, menn er að tala hérna lýðræði, það er svo sem á ekki við endilega við kjörgengi. Það er á klárlega við kosningaréttin, en það dettur engum í huga að kjöti forseta lýðræðisins sé ekki lýðræðislegt og svo kjörgengi sé takmarka við þá sem er orðin 35 ára. Þannig að það er alveg heimilt að gera það. Og ég sagði það þá og stend við það að ég hef svona gelda ákveðin varhug við því að opna kjörgengið að fullu en er alveg tilbúin að skoða einhverja tillögur hvernig það væri gert í þrepum. Síðan voru rök nefndarinnar eða framsögumanns að það væri betra að hafa þetta svona vegna þess að þetta væri slík leynisamkoma að það vissi enginn af henni og þá veit ég nú ekki af hverju þeir sem alltaf bjóða þessi fram við hafinni frekar en þeir sem fá ekki að kjósa. Ég átta mig ekki alveg á þessum rökum. Síðan er það sem að mér finnst við stundum eins og við séum að tala eins og við séum Alþingi. Ég veit að það er margt hér mótað eftir reglum á Alþingi. Við erum það ekki. Við erum félagasamtök sem hefur auðvitað aðra stöðu heldur en önnur félagasamtök í landinu vegna þess að við erum í stjórnarskránni og við þurfum að líta á okkur sem skipulags heild. Og það fylgir því að það þarf að gera það sem mögulegt er til þess að láta alla raddir eða sem flesta raddir heyrast. Og það á við, og hér er ég að hugsa þessa umræðu misvægi atkvæða, að ég tel að við þurfum að fórna jöfnum atkvæðum gegn því að þeir sem eru út landið í minni kjördæmum eða minni héröðum að þeir hafi fulltrúa sína á kirkjuþingi. Við getum ekki farið að jafna hérna atkvæðisréttin með því að útiloka þá sem eru út á landi. Það væri mjög mikið afturfara spor og ég tek ekki undir þá umræðu. Síðan er unga fólki, ég ætla ekki að tala það, ég er sammála því að það er ákveðum vonbrigði að það er ekki tekið tillit til þess og teldi að það væri hægt til dæmis að fjölga fulltrúum á kirkjuþingi með því að fjölga unga fólkinu eða að láta hafa kvóta núverandi fjölda. Það þyrfti bara að ræða. Og síðan var talað það og gert ráð fyrir því að allir kjósi alla. Og þá velti maður fyrir sér, er þá ekki best að hafa bara þannig að það sé engin skilnaður á milli vígðra
og leikara þegar kosið er, þannig að menn geti þá kosið ýmist vígð eða leika og þá er engin kvóti hvorki á vígðum eða leikum á kirkjuþingi. Þá er það bara þeir sem að kjósa sem að ráða því hvernig þingið er skipað. Síðan er sko þessi, mér finnst kannski pínulítið neikvætt að það var mjög margir vígðir þjónar talað og það er dálítið lagt út eins og þeir séu einhverju hagsmuni eða kjarabaráttu. Ég lít ekki þannig á og ég lít þannig á að vígðu þjónarnir séu fulltrúar þeirra sem að vinna á akrinum og þekkja best til reksturs og stöðu kirkjunar út all land og þeirra raddir séu mikilvægar eins og auðvitað sóknarnefndarfólks út all land. Og hér var sagt áðan að þeir væru hér sem stétt en ég lít ekki þannig á. Mér finnst það og ég hef allavega ekki skynjað það í þeirra málflutningi og lít þannig á að við séum hér öll saman sem ein heild á jafnréttisgrundvelli. Síðan myndi ég bara segja að mér finnst ekki gott að afgreiða svona mál í miklu ósætti sem að greinilega er og þessi breytingartillaga virðist ekki hafa komið til móts við þau sjónarmið sem að fram hafa komið og ég teldi rétt eins og ég held að Malla hafi sagt að það ætti bara að byrja með tabula rasa og fara bara í grunninn og móta nýtt mál á grundvelli þeirrar umræðu, góðu umræðu sem að hér hefur orðið. Takk. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Einar Örn Björgvinsson og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, takk fyrir þessa umræðu. Það er allir að leggja gott til umræðunar en þetta er eitt svona annað mál sem mér hefur liðið áður svona þegar ég hef staðið svona í pontu á kirkjuþingi að þetta væri svona Ragnar Reykháfsmál. Maður bara veit ekki alveg í hvort fótinn maður á að stíga eða þá að það sem að ég er hrædd eins og staðan er orðin á málinu núna er það, nú ætla ég að tala bútasaum eins og fleiri. Ég man eftir þegar ég byrjaði að sauma bútasaum þá fannst mér þetta allt rosalega sérstakt. Maður klippir niður og rýfir heil efni alveg niður í frumeindir sínar, saumar þau svo saman eftir kúnstarinnar reglum og út getur komið stórkostlegt listaverk. Ég er svolítið hrædd að þetta sé ekki alveg að verða listaverk, þetta sem er að koma út úr þessu hérna hjá okkur. Þannig að ég er svolítið á þeirri skoðun að við eigum bara svolítið að byrja upp á nýtt, byggja bara á skýrslunni, þessari góðu skýrslu sem gerð var og við eigum ekki að fara í eitthvað svona hérna mitt á milli. En það er samt eitt mál sem að mig langar til þess að við klárum núna. Það liggur hér fyrir mál sem gott mál frá séra Guðna Má að við fáum inn á þingi 2 fulltrúa frá kirkjuþingi unga fólksins með fullan rétt, atkvæðisrétt og bara fullan rétt sem kirkjuþingsfulltrúar og það, hugsaðu ykkur ef við getum hætt að tala þetta, við getum bara gert þetta, þið veitir. Mér finnst það og ég hefði viljað gera það bara helst í dag. Mér finnst þetta skipta mjög miklu máli að við hættum að tala þetta merka mál. Og langar mig aðeins, ég er skítrædd við það sem er að gerast greinilega núna, það er að byrja umræða á landsvísu það að það sé þetta mikla réttlætismál sem margir telja vera, einn maður, eitt atkvæði. Eftir að hafa prófað að búa dálítið langt út á landi, þar sem að aðstæður allar voru allt öðruvísi heldur en í Hafnarfirði, þar sem ég fædd og uppalinn, þá er ég skítrædd við þessa umræðu, ég ætla bara að segja það og ég vona að við á kirkjuþingi berum gæfu til þess að hafa skilning á að Ísland er dreifbýlt land og það verða að vera fulltrúar af öllu landinu til þess að við getum rætt hlutina eins og þeir eru. Gætum okkar mjög á þessari umræðu. Ég verða að viðurkenna að þetta sem margir líta á sem eitt af sínum allra mestur réttlætismálum, ég verða að viðurkenna að ég er ekki sannfærð að það sé endilega réttlætismál. En að málinu aftur, ég vona að við getum einhvern veginn gert þetta mál þannig að það sé á hreinu allir fá að kjósa, allt þjóðkirkjufólk fá að kjósa til kirkjuþings. Mér finnst það skipta mjög miklu máli.
Við þurfum greinilega að rýna svolítið betur í þetta með hvernig við setjum framkvæmdina upp og það við verðum bara að vanda okkur við það þannig að allir séu sáttir. Og svo langar mér bara, mér finnst þessi umræða pínulítið óþægilega af því mér finnst við svolítið vera að ræða hér okkar eigin mál. Við sitjum hér á kirkjuþingi, við vorum kosin á kirkjuþing, mörg okkar langar alveg til þess að sitja áfram á kirkjuþingi, þannig við erum svona svolítið að víla og tala þetta með bara, þú veist, okkar eigin mál sem mér finnst hérna, já, það alveg svona, mér líður ekki rosalega vel með þetta. En svo langar mér bara til þess að við vöndum okkur öll við að tala þingið okkar upp. Mér finnst upphefð af því að sitja á kirkjuþingi. Mér finnst gaman að segja frá því. Ég var í sjúkraþjálfun í morgun og var einmitt að segja sjúkraþjálfunum mínum hvað við værum að gera á þessu kirkjuþingi. Þetta skiptir máli að við tölum þetta allt upp og það skiptir máli að við komum fram sem ein heild. Ég velti því rosalega lítið fyrir mér hvort að ég sit við hliðina á presti eða vígðum þjóni sem ég notabenni dásamlegt hugtak. Ég vildi óska þess að ég væri menntað þjónn, þið viti. Hugsa ykkur hvað þetta er svo fallegt hugtak. Þetta sem að felur í sér ákveðna þjónustu. Mér finnst prestar mjög skemmtilegt fólk, það syngur vel og gaman að tralla og gera allt mögulegt með því. Þannig að mér finnst við verðum að koma fram sem ein heild og við megum ekki vera með neitt troka gagnvart hvert öðrum. Ég viðurkenna það fúslega, ég hef mjög takmarkað vita á ýmsum guðfræðilegu málum en ég hef heilmikið vita á mörgu öðru og tölum af virðingu hvort við annað og komum fram sem ein heild, rosalega stolt af því að sitja á kirkjuþingi. Til máls tekur Einar Örn Björgvinsson og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson og síðan Ríkharð Ibsen og Auður Torberg og síðan framsögumaður. Forseti, ég ekkert rosalega hrifinn af nefndaráliti og breytingartillögu löggjafarnefndar. Ég mun hrifnari að upphaflegu tillögunni. En það þrennt sem að ég heyri hér. Það misvægi atkvæða, það fækkun presta og það kvóti á ungt fólk. Þetta það sem að mér finnst standa út úr í umræðinni. Varðandi misvægi atkvæða þá búið að ræða það alveg og mörg sjónarmið komið fram. En ég sammála síðasta ræðumanni, það verða að vera fulltrúar af öllu landinu. Það búið að benda hérna á leiðir til þess að jafna misvægi atkvæða eða bara þá, við verðum bara að sætta okkur við það. Nú, varðandi fækkun presta, við prestana vil ég segja þetta. Við viljum ekki að kirkjan sé eingöngu prestana. Við verðum að efla leikmenn og fá öfluga leikmenn upp. Það bara svolítið grundvöllurinn að lífi kirkjunar. Nú, varðandi kvóta á ungt fólk. Ég ekkert endilega ósammála því eða sammála því. Kvótar geta verið gagnlegir til þess að jafna hlut. Það getur verið vandmeðfarið. En ef við ætlum að setja kvóta á kirkjuþing, þá verðum við að sama skapi að setja kvóta á ungt fólk inn í sóknarnefndirnar. Því að þar vandamálið. Unga fólki ekki að koma upp úr söfnunum inn í sóknarnefndirnar, inn á kirkjuþing. Takk fyrir. Þá tekur Rúnar Vilhjálmsson til máls og síðan Ríkharð Ibsen og Auður Torberg og þá framsögumaður. Já, forseti, eins og hér hefur komið fram og orðið ljóst að þá eru skiptar skoðanir bæði upphaflega málið og breytingartillögu löggjafarnefndar og reyndar skiptar skoðanir líka þær breytingartillögur við breytingartillöguna sem komið hafa fram. Kannski var þetta fyrir séð, en það eru áhyggjur af fækkun vígðra hjá sumum, áhyggjur af of stuttum skrefum hjá öðrum, áhyggjur af því að of fáir ungir verði kosnir á þingið.
heyrist líka og svo er mikið talað hér misvægi atkvæða í tillögunum og talað þar að hér sé farið aftur á bak, jafnvel, í þeim efnum með tillögu löggjafarnefndar. Ég sammála því sem hér hefur komið fram það að alger jöfnun atkvæða algjörlega óraunhæft fyrirbæri. Við verðum að tryggja ólík sjónarmið á þessu þingi og það þýðir að það verður alltaf eitthvað misvægi atkvæða. Spurningin er bara á hvaða forsendum það er gert og hver hugsunin er á bakvið í þeim efnum. Hér tala sumir fyrir því að hafa bara opið beint lýðræði og allir geti kosið, hefði skráð sig á kjörskrá og er í þjóðkirkjunni og svo framvegis. Slík útfærsla, ég tala nú ekki ef að kjörgengið er á sama tíma mjög opið og á sama tíma er almennt lítill áhugi fyrir eða þekking á kirkjuþinginu, getur boðið ýmiss konar vanda heim. Það er ekki hægt að leggja svona laga til án þess að huga að mögulegum afleiðingum. Það er almennt talið óheppilegt ef að kjörgengi og kosningar eru mjög opnar en þáttaka er lítil. Það er almennt talið mjög óheppilegt og jafnvel stór varasamt. Það býður heim ýmiss konar hópum og öflum og sjónarmiðum sem eiga ekkert samleið með lúterskri evangelískri kirkju og þeim boðskap sem hún stendur fyrir. Ég held við ættum ekki að fara þangað, en hver getur verið á móti lýðræði? Þá kemur þessi spurning alltaf upp og við verðum bara að vera tilbúin til þess að færa góð rök fyrir þeim útfærslum sem við leggjum til. Mér finnst, og ég nefni þá í því sambandi að breytingar til að löggjafarnefndar kemur ekki með neinni heildstæðri góðri skýringu eða greinargerð. Og það sýnir náttúrulega líka að sömu leyti í hvaða stöðu við erum akkurat á þessu augnabliki. Ég er mjög hlynntur auðvitað því að unga fólkið eigi hér stærri hlut í þinginu. Það þarf að eiga stærri hlut í sóknarnefndunum. Það þarf að vita af og hafa meiri áhuga á aðalsafnaðarfundum í sóknunum. Og að þessu er öllu hægt að vinna mikið betur heldur en við gerum og við þurfum að gera það. En þar til viðbótar kemur alveg til álita að það sé alveg ofan við og í viðbóti það til kvóti fyrir ungt fólk inn á þingið og sérstök kjördeild. Mér finnst það alveg komið til greina. Slíkar kvóta hafa menn oft rætt í tengslum við ráðstafanir sem að gætu jafnvel verið tímabundnar, sem að síðan mætti endurskoða þegar að þáttaka hefur orðið meiri og virkni meiri. En mér finnst alveg komið til greina að slíkt sé skoðað. En það liggur ekki fyrir í breytingatillögunni hjá löggjafarnefndinni. Frekar en ýmislegt annað sem hér hefur verið rætt og talin nauðsyn á. Ég vil líka taka undir það sem hér hefur komið fram. Við megum ekki vera hér í flokkadráttum og flokkaskiptingu varðandi þingið. Prestar eða vígðir starfsmenn í kirkjunni gegna lykilhlutverki í þjónustu hennar hafa auk þess tiltekna sérþekkingu á þeirri þjónustu sem er lykilþjónusta í kirkjunni. Og þess vegna eru til rök fyrir því að á kirkjuþingi siti vígðir ásamt óvígðum og það sé sérstaklega tilgreint. Svo geta menn alltaf velt því fyrir sér fram og aftur hver hlutföll og fjöldi eigi að vera, en það er annað mál. En við þurfum að tala þessi mál af sanngirni finnst mér og án flokkadrátta eða brigslum það að fólk sé að gæta sérstakra persónulegra hagsmuna þegar það kemur hér fram til að ræða fagleg málefni kirkjunnar. En ég er jákvæður gagnvart þeirri hugmynd sem að hér hefur komið fram frá formanni löggjafarnefndar það að málið sé allt skoðað betur og unnið betur og þá höfum við þessar umræður, við höfum umræður frá aukaþinginu og við höfum ágæta skýrslu starfshópsins sem vann málið til að byggja á og ég gæti ekki hugsað með þá hugsun hér að við værum að afgreiða einhverja útgáfu af hugmyndum aukið lýðræði í kirkjunni með einu eða fáum atkvæðum hér í miklu ósætti á þinginu. Það bara má ekki gerast. Svo ég legg til að þetta mál fái frekari vinnslu og fari yfir þennan þingfund hér
og það þýðir þá leið að þær góðu breytingar sem við vonumst til að verði í málinu, að þær komi þá til framkvæmda ekki næst heldur þar á eftir við kosningar til þingsins. Takk. Til máls tekur Ríkharður Ibsen og eftir honum talar Auður Torberg og síðan framsögumaður. Forseti, ekki duga heimskramanna ráð, verður koma fleiri saman. Einhver vitnaði nú Jóla Pá á þinginu hjá okkur í maí. Mér þykir nú heldur miður að við skulum ekki komast lengra heldur en raun ber vitni eftir alla þessa miklu vinnu sem að Magnús og hans kollegar lögðu í. En mér finnst alveg rosalega sorglegt að það sé ekki meira lagt í það að vinna þetta svolítið svona heildstætt. Og það kemur að jöfnun atkvæðisréttar, samræmi atkvæð og annað, þá velti ég nú bara upp þessari umræðu varðandi Vestfirðina. 32 sóknir, 47 kirkjur, 5 prestar. En þeir eru með 32 sóknir. Á Suðurnesjum telur sóknirnar á fingrum annarra handar. Það eru 30.000 manns. Á Vestfjörðum eru hvað? 7.600. Þetta er náttúrulega bara galið. Það eru 275 sóknir í landinu. Og menn eru að tala samræmi atkvæða. Ég held að við þurfum að finna einhver ný orð hvað þetta varðar. Við þurfum að huga að þessu. Og þegar maður horfir á hana sal, auðvitað eiga að vera hér inni alvöru fulltrúar. Við erum að tala sóknarnefnda formenn, stærstu sóknarna. Það eru þeir sem skipta miklu máli. Auðvitað þurfum við að laga hér líka atkvæðin frá unga fólkinu. Og af hverju er þetta svona flókið? Af hverju fækkum við ekki bara vígðum niður í 9 strax, minni en þriðjungur, og leyfum bara unga fólkinu að kjósa 3 fulltrúa á kirkjuþingi unga fólksins. Klárum þetta bara strax. Arnfríður sagði það áðan, það eru 20 ár síðan það var 1 kona á kirkjuþingi. En við verðum að stíga einhver skref. Það liggur bara fyrir. Á fyrsta þinginu sem ég satt, þá vorum við Arna að ræða saman forsetakjörið og biskupskjörið og annars og Óskar kom inn á. Mér finnst það rosalega sorglegt að biskupin sé ekki á pari við forseta Íslands. Staðreyndin er bara svo að það er bara því að fólk bara fær ekkert að kjósa biskupin og það jafnvel skilur það ekki. Á hverju fá ekki bara allir sem eru í þjóðkirkjuna að kjósa biskupin? Þá fara líka bara þeir sem eru í framboði miklu betur í þetta, þeir fara all land, ég ætla nú ekki að gera lítið úr því, þið stóðu ykkur afar vel, skilurðu, og ég held að það sé ástæðan fyrir því að við erum að sjá þjóðarpúlsinn rjúka upp, ég vil fá hann bara miklu herra. En þarna er bara metnaðurinn komin á þessa frambjóðendur, skilurðu, til þess að kynna sig almennilega, og þá kemur öll kirkjan með. Þannig að ég bara ítreka það, ég held að við verðum að sýna Magnúsinu tilhlýðilega virðingu og stíga einhver skref. Og ég held að það er hugmyndir sem liggja hér fyrir Stefán, því það ættu nú að geta fundið einhverja lausnir úr. Takk. Til máls tekur Auður Torberg og síðan Stefán Magnússon sem lýkur þá umræðinni. Forseti, já, ég var alveg óánægð með að mér fannst þetta ekki nógu stór skref, en auðvitað í ljósi umræðinnar þá erum við erum treg til og ég held að þetta sé bókstaflega minnsta skref sem við getum tekið. Ef við ætlum að taka næsta skref, hvort sem það er að opna kosningarnar að hluta eða fullu, ætlum við þá að hafa sér deild fyrir leikmenn og aðra deild fyrir presta. Ætlum við að halda því áfram. Á öllum mínum fundum sem við höfum rætt þetta nú í 2 ár, að þá hefur enginn andmælt því í mín eyru á neinu leiðarþingi eða neinstaðar, ekki einu sinni vígðir þjónar, að það væri óeðlilegt að við værum að koma úr einu kjördæmi, bæði vígðir og óvígðir. Og það sem að lætur manni líða eins og þetta sé stétta, það er þegar að kirkjuþingfulltrúar að koma upp og segjast geta verið fulltrúar kollega sinna þvert yfir landið. Það stuða, þá hugsa maður bara, já, einmitt, við viljum vera fulltrúar kjördæmisins.
Og ég þakka kærlega fyrir mjög góðan stuðning af höfuðborginni fyrir landsbyggðarstefnu kirkjunnar varðandi vægi atkvæða og mikilvægi þess að við séum með fulltrúa af öllu landinu. Og ég held ekki að við ættum að byrja upp á nýtt að öðru leyti en því að það er alltaf hægt að bæta þetta, en ef við ætlum að tala um skilvirkni og að nota peningan okkar, að þá er tabula rasa ekki alveg tabula rasa allavega, sko. Þú veist, notum peningin og það sem við höfum verið að tala um núna klukkutímum saman. Notum það áfram. Og ef við förum í að sameina kjördæmin og höfum allt opið, þá geti það enda þannig að það veru engir prestar eða bara prestar. Þannig að þar finnst mér kannski kvótinn gagnlegur, sko. Það megi ekki vera fleiri prestar en ekki prestar, en við viljum líka hafa prestana. Þannig að, þú veist, það er þetta jafnvægi. Við heldum fyrir norðan opinn fund sem við auglýstum allt ágætlega og ég skrifaði eina grein hérna í kirkjublaðið og var svona eitthvað að reyna að óta mínu tóta og mjög óþægilegt. En þar voru framsögur og prófasturinn okkar kom og var með framstögu og hann sagði "Culture eats strategy for breakfast". Sagan er náttúrulega miklu lengri þegar alvöru guðfræðingur og svona ræðumaður segir þetta. Culture eats strategy for breakfast. Þannig að við þurfum að byggja upp lýðræðis menningu innan kirkjunar. Við getum verið með alls konar strategíu, við getum verið með alls konar merkt sæti og kvóta og alls konar. En það er menningin okkar sem við komum úr sem að skipti máli. Og það getur ekki verið á móti lýðræði. Og í nútíma samfélagi þá verðum við að passa upp á lýðræðið okkar. Og ég held að hlutverk þjóðkirkjunnar sé stærra heldur en margra annara félagasamtaka í því að ala upp lýðræðis, hvað ég segja, bara lýðræðislegt uppeldi þjóðarinnar. Ábyrgð okkar á því sé meiri og við eigum að þora að taka stærri skref, en þetta er bókstaflega minnsta skref sem hægt er að taka. Það er að búa til eina kjördeild, það er þá tilbúið, svo er það hægt að tala um opnun kosningana þegar á næsta kjörtímabil. Þá tekur framsögumaður til máls Stefán Magnússon. Forseti. Þrír tímar í umræðu núna, það er bara fínt, góðar umræður. Ég held að þetta sé bara, held ég fullir það, svona vel flest sjónarmið ætti nú að vera komin til skila. Og ég má til með að sko í tillögunni er búið að breyta fjölda presta þarna. Þó að það er ekkert að því að samþykja það per se, bara horfinu bara svona utanfrá þetta, sko. Ef að það stangast á við aðra reglur þá einfallega er það lagað þeim megin. Af því við erum núna, eða værum hugsanlega núna að fara að samþykja breytingu á þessum lið, þá er það lagað í öðrum reglum. Þannig að þetta er út til okkar ekkert samþykkt málsins í sjálfu sér. Enda er ýmislegt annað sem getur verið að málinu sem var meira ástæða til þess að útiloka samþykkt þess. Og ef menn vilji ekki máli þá bara fella með það frekar heldur að koma með breytingartillögur sem segjast alla fella það, sko. Það er bara miklu einfaldara, sko. Hitti bara til að flækja málið og ég veit ekki til hvers reyndar, sko. Af mörgum góðum ræðum þá fannst mér nú Einar Örn tala hér á miklu viti og súmura þetta upp sem að kannski máli snýrist um. Á þinginu eru of fáir ungir, það er ekki gert ráð fyrir þeim í reglunum sérstaklega að nota kvóta eða rými fyrir unga og væntanlega þarf það þá bæði að gilda leika og lærða. Annað væri óeðlilegt. Það er óánægja með
fækkun presta, það er ekki hægt að búast við öðru en að þeir sem hér setja sér óánægðir með það. En fyrir því eru alveg rök. Og svo er atkvæðavægi sem að margir eru mjög uppteknir af. En ég held að það verði alltaf til staðar í borgríkinu, sko. Það er alveg sjálfstætt og sér vandamál hvernig Ísland er orðið, getur við sagt. Að suðausturhornið er hér að yfirgnæfandi fjölmennara heldur en allt landið. Það er ekki. Þá er spurning, hvað er næsta skref? Svona í ljósi umræðina þingsköp, það sem talað 3 umræður, þá ætla ég nú að gera það tillögu minni að máli verði aftur vísað í löggjafarnefnd og tekið fyrir og afgreitt þaðan aftur innan vonandi skamstíma. Við höfum ennþá séns til að gera bragarbætur og laga fyrir kosningarnar í vor, en tíminn vinnur ekkert endilega með okkur. Kannski verður það bara niðurstaða löggjafarnefndar að taka upphaflegu tillögu þremenninganna og leggja þær fyrir aftur. Það getur bara meira en vel verið að það verður niðurstaða. Ef við förum þá leið, þá fylgir það sá bökulskamri, við skulum segja, að það þarf að taka verulega fjármuni í undirbúning og auglýsingu og kynningu á þessum breytingum og væntanlegum kosningum vor. Þetta er að vísu bara smáurar, ég get ímyndað með 30-40 milljónir, sko. Það getur aldrei orðið minna. Annaðhvort gerum við þetta með myndabrag eða sleppum þessu. Þannig, forseti, að ég legg til að málinu verður aftur vísað í löggjafarnefnd. Já, þá er það núna hvað við gerum og það liggur fyrir frávísunartillaga sem að ég gef orðalaust vil ég lesi hann aftur. Í ljósi þess að málið eins og það er framkomið stangast á við starfsreglur kirkjuþing númer 8 frá 21-22 og 4. grein laga númer 77 frá 2021 þjóðkirkjuna legg ég til að málinu verði vísað frá. Orðið er laust. Steindór Haraldsson. Forseti, ég talaði gegn þessari tillögu eindregið. Ég tel að tillaga sem kom fram hjá framsögumanni áðan sé góð. Að vísa þess aftur og hætta ekki málið og opna á það hvort að upphaflegu tillaga verður lögð fram eða ekki, taka nýtt, en að vísa þessu frá og byrja málið algjörlega frá grunni, við erum að kasta talsverðum pening út gluggann með því. Takk fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Einar Már Sigurðarsson. Forseti, ég vildi nú bara láta það koma fram að ég er eiginlega í prinsipinu á móti frávísun á málum vegna þess að í mínum huga er það ekki mjög lýðræðislegt að gera slíkt. Þannig að mér finnst eðlilegast að máli fari eins og er búið að koma hér til nefndar á ný og síðan verður farið yfir málið í ljósi þeirra umræðna sem hér hefur átt í stað og ég vil koma því að það er ekki útilokað og kannski skynsamlegt þegar nefndin kemur aftur fram með að taka meira tillit til upphaflega málsins og hugsanlega ákveða vegna þess að það er alveg rétt sem hér kemur fram að það er allt of fáir sem vita hvað kirkjuþing er. Ef það er til dæmis samþykkt hjá okkur í vor
að eftir 4 ár yrði kosið eftir því fyrirkomulagi að allir mættu kjósa sem að skráður í þjóðkirkjuna, þá væri raunverulega búið að ákveða þessa kynningu sem yrði þá tími til þess að gera almennilega. Og ég held að þetta sé eitthvað sem að nefndin ætti að geta skoðað og ég þess vegna styð það að máli fari aftur til nefndar og það verði þá vandað til verka eins og hér er búið að lofa margóft. Þá tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir til máls. Frú forseti, þegar ég kaupi mér nýjan bíl sem hefur nú bara gerst einu sinni um ævina, þá byrjaði ég ekki á því að finna upp hjólið. Það þó að væri byrjað upp á nýtt, þá er öll sú vinna sem búið er að vinna. Hún er ennþá til staðar. En í ljósi þess sem flutningsmaður hefur núna óskað eftir að málið fari aftur inn í nefnd, þá ætla ég að hvetja löggjafarnefndina til þess að taka sér góðan tíma í það. Ekki að fara í eitthvað spretthlaup, heldur vinna vel, taka góðan tíma í það, hlusta á það sem hefur komið fram á þinginu, hlusta aftur á umræðurnar sem voru í vor og sveimir þá bara tala við aðra þingfulltrúa og viðra við þá hugmyndir. Í ljósi þess, þá dreg ég frávísunartillögu mína tilbaka. Tilgangi náð. Já. Þá er það tillaga frá framsögumanni að máli fari aftur inn í löggjafarnefnd. Þessi Bryndís Malla. Já, gjörðu svo vel. Bryndís Malla Elísdóttir tekur til máls. Forseti, byrja á að ítreka þakkir mína fyrir góða umræðu hér í dag, þó hún sé orðin nokkuð löng. Þegar við tölum að byrja upp á nýtt, að þá velti ég fyrir mér ef að málinu er vísað aftur núna til löggjafarnefndar, að það sé ekki verið að setja einhverja tímapressu á okkur. Við þurfum þá að eins og við höfum talað svo oft að það þurfum að vanda þessa vinnu og það þýðir að við þurfum að gefa okkur þá tíma. Þannig að mér finnst það skipta svolítið miklu máli hvað við erum að tala þegar við erum að vísa aftur til löggjafarnefndar, ef við erum að setja á okkur einhverja pressa, við þurfum að skila fyrir ákveðnum tíma, eða er verið að gefa okkur frelsi einmitt til þess að taka umræðinu hér í dag og byrja svolítið frá grunni, og þá erum við ekki að tala um alveg bara frá kristnitöku, heldur erum við með skýrsluna, náttúrulega umræðuna, þannig að við erum með ákveðin grunn. En að við séum ekki að fara að flýta okkur af því það sé ykkur með tímamörk á. Mér finnst þetta grundvallaratriði hvað við erum að tala um. Stefán Már Gunnlaugsson tekur til máls. Síðan Stefán Magnússon. Forseti, ég er aðeins nýr ennþá. Til að nýta mér það. Þó ég sé búin að þau lesa starfsreglur þingsköp fram og tilbaka og var í hópi þar og með góðum sérfræðingum, Ragnhildi og Guðmundi, í þeim málum. Þá svona spyr ég mig aðeins, við erum að ljúka hér annar umræðu, sem starfsreglur minni mig, þá er ekki hægt þá er málum við hlokið. Við erum að vísa máli eftir aðra umræðu nefnd, tökum það aftur þá aðra umræðu. Nú er ég búin að tala tvisvar málinu. Ég bara langar að spyrja, stenst þetta starfsreglur? Og ég get ekki því greitt atkvæði með því að vísa málunum til nefndar ef þetta sé ekki skýrt. Ef ég fæ ekki skýr svör við þessu, þá náttúrulega get ég ekki annað en greitt atkvæði á móti því að máli verið víst til nefndar. En það finnst mér máli með þeim hættorðið að við séum komin ákveðin núllpunkt og ég held að séum í þeirri stöðu, þetta er góður umræður, að við þurfum bara svolítið að byrja frá byrjun og búa til plan. Til nokkra ára, já, berja þetta í gegn, og búið til plan til einhverja ára. Þannig við getum, ég tek alveg það, ég vil stefna því að opna kjörið sem flest og sem mest, en við þurfum að hafa einhverja áætlun það. Við getum gert það hér já. Aðeins vegna orða Stefáns
Más, þá hefur þetta gerst áður og ef að þegar að þá er bara nýr tími, ræðutími, þannig að það er ekki þessi ræðutími núna, þetta getur forseti alveg ákveðið að gera og þá verður bara að fá allir þann tíma sem þið þurfa og þannig að það er ekkert, er bara alveg heimilt að hafa jafnmargar ræður, ef að er þetta skýrt. Já. Nei, ansvar. Nei, þetta er ekki svarið við sem ég var að forseti, þetta er ekki svarið við þeirri spurningu sem ég var að spurja hvort það verið heimilt fyrir þessi starfsreglum, ekki hvort það verið gert áður. Stundum það sem hefur gert áður er ekkert endilega rétt þó þess að það verið gert áður og þessi fordæmi fyrir því. En starfsreglum er það sem gilda og það sem við förum eftir og spurningum minn stendur því enn. Er þetta heimilt samkvæmt starfsreglum? Ég held að kirkjuþingi geti ráðið því þó að það sé í starfsreglum að vísa þessu aftur inn í nefndina vegna þess að málið þess eðlis að það er mikið betra að minna málið betur heldur en að gera það ekki. Já. Jú, svo bara frestum við bara annarri umræðu og forseti getur alveg gefið nýjan ræðutíma. Það er ekkert vandamál. Það er ekkert samkvæmt starfsreglum. Það er alveg hægt að gera það. Það er frelsi sem að forseti getur eins og hann getur breytt dagskráni bara eftir því sem að verkast vill. En forseti telur þetta mjög skynsamlega ráðstöfun og óskar því eftir að það veri greitt atkvæði það hvort að málið fari inn í löggjafarnefnd aftur og haldi þar áfram. Stefán Magnússon tekur til máls. Forseti, ég vil meina að löggjafarnefndin eigi að taka snúning á málinu núna sem fyrst og athuga hvaða möguleikar í stöðunni. Kannski getum við lagt fram eitthvað skynsamlegt sem er í öllu falli áfangi að einhverju framtíðarsýn. Ef ekki, þá bara leggjum við til að máli sér dregið tilbaka. Það er ekki tilgangur, finnst mér, eða við skulum orða það þannig, það er miklu skynsamlegra að reyna komast á þann stað að við getum notað nýjar reglur í vor. Ef við ætlum að draga þetta úr hófi, þá notum við ekki nýjar reglur í vor. Þannig að mín sýn er þetta, við tökum umræðin í löggjafarnefndinni og ef við metum það þannig að það sé hægt að laga og bæta og leggja það fyrir aftur, þá gerum við það. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Auður Torberg, gjör svo vel. Forseti, mér langar bara að segja sem flutningsmaður upphaflega málsins að ég treysti löggjafarnefnd fyllilega til þess að skoða þetta og sjá hvort það sé hægt að bútasauma þetta þannig að eitthvað fallegt komi út. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs og þá liggur svo tillaga til að máli sé bara frestað umræðu og fari aftur inn í löggjafarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Það eru 4 á móti, þannig að það er samþykkt að máli fari aftur til löggjafarnefndar. 5 og þá gerum við matarhlé. Og þessum fundi er slitið, til nýs fundar verður boðað eftir fyrirspurnatíma til biskups.
Ég ætla að biðja þingmenn að taka sér sæti. Fyrsti fundur laugardag, annar sunnudag, þriðji mánudag, í morgun. Ég ætla hérna Hermann. Svo kemur 50 fundur, slítur fundur þá eftir Já, fyrirspurnir. já, og þá er 50 fundur. Hvar er Hermann? Viltu varpa upp fyrirspurnunum? Elinborgar fyrst. Fjórði fundur á kirkjuþingi er settur og við tökum fyrir núna fyrirspurnir frá kirkjuþingsfulltrúum til biskups og fyrirspyrjandi er Elinborg Sturludóttir og tekur hún nú til máls. Forseti, það vakti athygli á dögunum þegar biskup Íslands auglýsti eftir söngmálastjóra þjóðkirkjunnar að auglýst var eftir einstaklingi í 60% starf. Í ljósi þess hve kirkjutónlistin er mikilvægur hluti helgihalds og starf þjóðkirkjunnar vekur eftirtekt að aðeins skyldi vera auglýst hlutastarf á sama tíma og rekstrarsvið biskupsstofu sýnir okkur ánægjulega fjárhagsniðurstöðu. Starf söngmálastjóra hefur til þessa verið meðal annars fólki í því að styðja við kórastarf þjóðkirkjunnar, til dæmis með því að leggja land undir fót til að hitta kirkju, kóra og skipuleggja menntun organista og símenntun í kirkjutónlist. Og söngmálastjóri er einnig faglegur ráðgjafi biskups og kirkjunnar allrar í tónlistarmálum. Starf kirkjukóra, sérstaklega á landsbyggðinni, á undir högg að sækja og þetta fjölmennasta sjálfboðaliða starf kirkjunnar þarfnast hvatningar og umhyggju, sérstaklega til að laða að ungt fólk til söngs í kirkjunni. Starfið hefur verið 100% starf undanfarinn áratug og hefur verið það lengst af í rúmlega 80 ára sögu embættis söngmálastjóra. Ljóst er að sá aðili sem aðeins gegnir 60% stöðu þarf að vinna annað starf samhliða til að sjá sér og sínu farborða. Sveigjanlegur vinnutími og ferðalegur rúmast ekki vel innan svo lágs starfshlutfalls. Þetta gæti kallað á umtalsverðar yfirvinnugreiðslur eða að ákveðnum þáttum starfsins verði ekki sinnt sem skyldi. Og því spyr ég biskup Íslands, hverjar eru faglegar og fjárhagslegar ástæður þess að starfið er ekki auglýst sem fullt starf? Var faglegt álit fyrir hendi sem mæltu með því að starfið væri ekki lengur fullt starf? Er það fullnægjandi framtíðarsýn fyrir þjóðkirkjuna að eina starfið í stjórnsýslu hennar sem er í þágu tónlistar helgihaldsins sé aðeins 60% starf? Er ég eitthvað trufleikur eða? Nei. Þá ætla ég að víkja að annarri fyrirspurn sem ég legg hér fram til biskups Íslands. Nú nýverið var prestsembættið í Stykkishólmi auglýst laust til umsóknar og sem betur fer barst umsókn Stykkishólmsprestakall frá afar vel hæfum einstaklingi sem verður vígður til þjónustu í Hólminn áður en langt líður og er ástæða til að fagna því. Sjálf hafði ég ekki hugmynd að sóknarprestaðan í Stykkishólmi væri laus til umsóknar og vakti það furðu mína að það hefði farið fram hjá mér og er skemmst frá því að segja að einmitt við þetta komst ég að því að auglýsingar laus embættu hefði ekki verið á forsíðu heimasíðunnar allnokkurt skeið. Nú er öllum hér inni ljóst að það er farið að bera á prestaskorti, ekki síst á landsbyggðinni og fáir hafa sótt þau embætti sem auglýst hafi verið á síðustu misserum. Einmitt þess vegna mætti ætla að mikilvægt væri að vekja sérstaklega athygli á því þegar að prestsembætti eru auglýst til umsóknar. Það hlýtur að vera vilji kirkjustjórnarinnar að tryggja það sem flestum sé gert kunnugt það þegar störf losna í þjónustunni og að sem flestir
sjái auglýsingar á vegum þjóðkirkjunnar. Og því spyrja biskup Íslands, hver er ástæða þess að laus störf hjá þjóðkirkjunni eru ekki lengur auglýst á forsíðu á heimasíðu þjóðkirkjunnar, heldur einungis undir flipanum laus störf. Þá svarar fyrirspurnum biskup Íslands Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti, fyrirspurningin spurt hvaða faglegar og fjárhagslegar ástæður búa baki því að starf söngmálastjóra sé ekki auglýst sem fullt starf. Fyrir því eru faglegar ástæður en engar fjárhagslegar ástæður búa þar að baki, enda mun sú breyting sem lagt upp með fela í sér aukin útgjöld. Þegar ráðist í skipulagsbreytingar er mikilvægt að hlusta á raddir þess fólks sem þekkja þau störf sem breytingarnar snerta og það var gert í máli þessu. Söngmálastjóri og skólastjóri Tónskólans sem nú er að láta störfum lagðist í mikla vinnu ásamt fleirum við endurskipulagningu tónlistarskólans. Hennar tillaga var sú að staða söngmálastjóra og skólastjóra tónlistarskólans yrði 60% en til viðbótar við það yrði komið á fót 2 stöðum deildarstjóra í skólanum 25% starfshlutfall hvort. Sú staða sem áður var 100% starf eins einstaklings breytist því í samtals 110% stöðu 3 einstaklinga. Biskup féllst á þær tillögur og því var staðan auglýst sem 60% starf. Komi í ljós að fyrirkomulagið þykir óheppilegt er ekkert því til fyrirstöðu að snúið verði til fyrra horfs eða jafnvel annað fyrirkomulag tekið upp. Liður B, faglegt álit og úttekt frá fyrrum söngmálastjóra lá fyrir hendi þegar ákvörðun var tekin samanber það sem áður kom fram. Liður C, staða söngmálastjóra hefur verið 50% starfshlutfall og staða skólastjóra Tónskólans 50% starfshlutfall, samtals 100% starfshlutfall. Verið er að breyta því 110% starfshlutfall sem er markmið með breytingunum ekki annað og meira en að efla tónlistarstarf helgihaldsins. Breytingin er því hluti af þeirri framtíðarsýn biskups að efla tónlistarstarf í kirkjum landsins. Og seinni spurningin. Vinna við nýja heimasíðu þjóðkirkjunnar er í gangi og áætlað er að hún verði tekin í notkun á næstu misserum. Líkt og eðlilegt er mun verklag og framsetning efnis á nýju heimasíðunni taka nokkrum breytingum og skapaðist millibils ástand þar sem nýju verklagi var beitt við framsetningu efnis á gömlu heimasíðunni. Vegna ábendinga sem borist hafa var tekin svo ákvörðun að birta áfram fréttir laus störf eins og venja hefur verið og þakka ég ábendinguna. Þetta voru sem sagt mistök og ég þakka ábendinguna og því verið breytt. Fyrirspurnunum svarað og fyrir þá tekið fyrirspurnir frá Stefáni Má Gunnlaugssyni og tekur hann út til máls. Forseti, ég er með allnokkrar fyrirspurnir. Handinn kom yfir mig. Þannig að hver spurning hvernig best að hafa þetta, ekki bara spyrja hverja eina fyrirspurn fyrir sig, allar einu, ekkert mál, já. Fyrirspurnar nú lagðar fram ásamt inngangi að þeim, en ég bara með leyfi forseta, bara fer ég í gegnum þetta lið fyrir lið. Mér láðist að beina þeim á ákveðin aðeins, ég allavega einn fyrirspurn hefði kannski átt að fara framkvæmdanefndina en svo sem ekki breytt við þessu. Fyrsta fyrirspurnin lítur að söngmálastjóra eins og fyrir fyrirspurn. Nýlega var auglýst eftir nýjum söngmálastjóra sem tekur við frá 1. janúar næstkomandi þegar auglýsingar
fyrir starf söngmálastjóra eru bornar saman núna og þegar síðastar auglýstar 2023 virðist lítill munur á ábyrgð helstu verkefnum söngmálastjóra en hefur starfsreglum nr. 1074/2017 söngmálastjóra ekki verið breytt. Einnig stutt síðan embætti söngmálastjóra og tónskóla þjóðkirkjunnar var sameinuð í eitt að beiðni kirkjutónlistarráðs sem fagráð og stjórn tónlistarskóla þjóðkirkjunnar. Því spurt, hver ástæðan fyrir því að starfshlutfall söngmálastjóra var lækkað úr 100% niður í 60%? Er það gert í ljósi reynslunar af viðkomandi embættisstörfum síðustu árin? Var haft samráð við hlutaðeigandi aðila þessa breytingu, það kirkjutónlistarráð, félag organista og prestafélag Íslands. Hvernig við verið áfram tryggt í svo lágu starfshlutfalli að fylgt sé eftir stefnu í kirkjutónlist, veita tónlistarskólanum forstöðu og veita söfnuðum ráðgjöf, fræðslu, aðstoð og stuðning. Hvaða áhrif mun þessi niðurskurður á starfi söngmálastjóra hafa þjónustu við landsbyggðina þar sem kórar og annar tónlistarstarf á víð undir högg að sækja? C. Hvernig verður staðið að vala á nýjum söngmálastjóra og við hverja verður haft samráð ráðninguna? Þá mér fyrirspurn auglýsingar og kynningamál. Samkvæmt skýrslu biskups hefur verið gert átak í kynningamálum á vegum þjóðkirkjunnar, meðal annars ráðinn samskiptastjóri, endurskoðun heimasíðu og aukinn sýnileika á samfélagsmiðlum. Því spurt a. Hver áætlaður heildarkostnaður vegna endurskoðunar heimasíðunnar að meðtaldri aðkeyptri þjónustu, vinnu starfsfólks þjóðkirkjunnar og annars kostnaðar. B. Hver kostnaður vegna kynningar, samskipta og samfélagsmiðlamála á síðustu árið, það frá september til september. C. Hvernig gert ráð fyrir þetta verkefni þróast áfram á kostnaður vegna þessa. D. Starfa á þjónusta þjóðkirkjunnar fer meðal annars fram í söfnuðum hennar. Hefur gert ráð fyrir að styrkja söfnuði í samskiptum og kynningarstarfi þeirra og þá með hvaða hætti. Þriðja fyrirspurnin lýtur að átaki í fræðslu en á 77. kirkjuþingi 2024-2025 var samþykkt þingsályktun að fela biskupi Íslands að efla fræðslu kristinn kærleika og samkennd meðal ungmenna og gerð fræðsluefnis fyrir efstu bekk í grunnskóla sem ungt fólk í framhaldsskólaaldri. Því spurt a. Hver staða verkefnisins, hvað hefur áunnist og hvenær áætlað að það komið til framkvæmda? Fjórða fyrirspurnin lýtur að æskulýðsmálum. Á undanförnum missum hefur verið ráðinn í svæðisstjóra æskulýðsmála við þjóðkirkjunnar sem samkvæmt nýrri skipan æskulýðsmála sem var samþykkt á kirkjuþingi 2021-2022. Og því spurt a. Hafa verið ráðnir svæðisstjórar í öllum þeim umdæmum sem átt að ráða svæðisstjóra? Ef svo hvenær gert ráð fyrir að þeirri ráðningu ljúki? B. Hver hafa verið helstu hlutverk og verkefni nýra svæðisstjóra? C. Hver staða svæðisstjóra gagnvart æskulýðssambandi þjóðkirkjunnar og öðrum æskulýðssamböndum? Samkvæmt fundargerð aðalfundar æskulýðssambands þjóðkirkjunnar fyrir starfsárið 2024 kemur fram að framkvæmdastjóra félagsins hafi verið sagt upp vegna óvissu fjárhagsstöðu félagsins og stöðu sambandsins. Hver staða sambandsins og ætlað að veita styrki til sambandsins sem stendur fyrir fjölmörgum mikilvægum viðburðum, einkum fyrir unglingastarf. Það var að 5. fyrirspurnin lýtur að aðgengismálum en á 77. kirkjuþingi 2024-2025 var samþykkt þingsályktun að unnin verið áætlun að kirkjur og annað húsnæði þar sem starf þjóðkirkjunnar og stofnana hennar og einstakra safnaða farið fram hafa aðgengi fyrir alla. Áætlunin liggi fyrir 2025 og hún komið til framkvæmda 2025-2028. Því spurt a. Hver staða við gerð áætlunarinnar og hún komið til framkvæmda? B. Ef svo ekki, hvenær áætlað hún liggi fyrir og komið til framkvæmda? 5. og síðasta fjallar kirkjudaga. Kirkjudagar þjóðkirkjunnar hafa verið haldnir þrisvar 2001, 2005 og nú síðast 2024. Reynslan hefur sýnt að hér gott tækifæri fyrir kirkjuna að sækja fram í kynningamálum og birta starf kirkjunnar á einum vettvangi. Einnig fyrir þátttökufundir sjálfboðaliða og starfsfólk að fræðast og eflast í störfum sínum á vettvangi kirkjunnar. Það ekki gott að hafa kirkjudag með svo löngum millibili og þar sem það þarf að byrja upp á nýtt að kynna viðburðinn innan við út á við og við lok síðustu kirkjudagur skýrsla hvernig til tókst og hvað hefði mátt gera betur. Því spurt gert ráð fyrir að kirkjudagar verið haldnir frá aftur á næstunni og hefur verið gerð áætlun þarum. Takk fyrir. Þá svarar fyrirspurnum biskup Íslands Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti, fyrsta spurning söngmálastjóra og A-liður. Líkt og fram hefur komið í svar við fyrri fyrirspurn var breyting gerð í kjölfar tillögu fráfarandi söngmálastjóra. Áréttað að breytingin felur í sér að eitt starf
í 100% starfshlutfalli er breytt í 3 störf í 110% starfshlutfalli. B. Haft var samráð við kirkjutónlistarráð áður en breytingin var ákveðin, en í kirkjutónlistarráði eru fulltrúar félagsorganista og Prestafélags Íslands. C. Með þeirri breytingu sem verið er að ráðast í er verið að afnema hluta af starfsskyldum söngmálastjóra er varða daglega starfsemi tónlistarskólans og þau störf færð á hendur deildarstjóra. Með því mun söngmálastjóri hafa betra færi á að fylgja eftir stefnu í kirkjutónlist og veita tónskólanum forstöðu og söfnuðunum ráðgjöf. D. Sú breyting sem ræðir felur ekki sér niðurskurð, heldur er verið að auka starfshlutfall 10% eins og fram hefur komið. Breytingin mun ekki hafa áhrif og þjónustu við landsbyggðina. E. Búið er að skipa valnefnd sem falið er að velja nýjan söngmálastjóra. Í henni sitja formaður organistafélagsins, formaður kirkjutónlistarráðs og fulltrúi biskups. Auglýsingar og kynningamál. Þetta tekur smá stund, þannig hlustið nú vel, þetta er mjög skemmtilegt. A. Beinn einskiptiskostnaður vegna gerð nýrrar heimasíðu er á tímabilinu 24.379.384 krónur, sem felur í sér aðkeypta vinnu og þjónustu. Ekki er þar talinn kostnaður vegna vinnu við að færa efni sem hýst hefur verið annar staðar sem áætlaður er 2–3 milljónir. Gróflega má áætla að kostnaður vegna vinnu starfsfólks þjóðkirkjunnar sé 1/3 af vinnu samskiptastjóra á tímabilinu og 2–3 mánaða vinnu sérfræðings á samskiptasviði. B. Heildarkostnaður vegna kynningar og samskiptamála á þessu tímabili eru 19.094.214 krónur. Af því eru 15.213.613 krónur einskiptiskostnaður vegna hönnunar á kynningarefni og vörumerkjabók þjóðkirkjunnar, vinnu við sameiginlegan kanvareikning, biskupsstofu og söfnuða, auk veldu þín gildi verkefnisins sem verður uppistaða í markaðsáteki þjóðkirkjunnar í vetur. Af þeirri fjárhæð eru 2.950.000 krónur vegna samninga kaup og þjónustu sem sagt hefur verið upp á tímabilinu. Þau verkefni hafa flust yfir á starfsfólk samskiptasviðs. Utan launa er C-liður. Utan launa eru 89% af útgjöldum samskiptasvið á þessu tímabili einskiptiskostnaður. Kostnaður utan launa samskiptasviðs mun því á komandi misserum markast að nánast öllu leyti af kostnaði við birtingu auglýsinga og áframhaldandi þróun á vefnum sem er sveigjanlegt verkefni. Þeir aðilar sem að hanna nýja vefsíðu kirkjunnar hafa gert samskiptasviði tilboð í að þróa vefsíðu í sama útliti og sama vefumsjónakerfi og nýr vefur þjóðkirkjunnar. Þessi vefsíða væri lagervara á biskupsstofu sem söfnuður og prestaköll og prófastæmi gætu nýtt sér gegn smávægilegu gjaldi. Vefsíðan væri því í sama útliti og nýr vefur þjóðkirkjunnar og væri afhent tilbúin til notkunar á léni kaupenda. Samskiptasvið hefur kannað áhuga á að nýta sér þessa þjónustu og vinnu nú út frá þeirri forsendu að 10 aðilar, hið minnsta, munu nýta sér þessa þjónustu. Þannig munu þessi 10 aðilar njóta góðs af hönnunarvinnu, vefhönnun og forritun sem þegar hefur verið greitt fyrir og skipta á milli sín kostnaði við að smíða þessa lagervöru út frá fyrirliggjandi hönnun og forritun. Þessar síður gætu jafnframt nýtt myndabanka, texta og fleira sem orðið hafa til við vinnu nýrrar heimasíðu þjóðkirkjunnar. Samhliða opnun nýrrar vefsíðu verður Canva aðgangur þjóðkirkjunnar gerður aðgengilegur öllum þeim söfnuðum sem vilja. Þar munu notendur fá aðgang að hönnunarviðmóti sem nýtir liti, leturgerð, tákn og merki þjóðkirkjunnar. Allt viðmót Canva miðast við að gera hönnun auglýsinga fyrir samfélagsmiðla sem og prent- og vefmiðla
á hvers manns færi. Samskiptastjóri hefur þegar efnt til fjölmiðlanámskeiðs og ætlunin eftir að ný heimasíða fer í loftið að halda því verkefni áfram. Nú í skoðun að fá jafnvel utanaðkomandi aðila í þá vinnu. Samskiptastjóri hefur lýst því að hann telji það lykilforsendu fyrir því að kirkjan haldi áfram góðum takti að talsmenn kirkjunar í fjölmiðlum fái alla þá aðstoð og þjálfun sem völ á. Þá má nefna að námskeið í notkun samfélagsmiðla sem samskiptasvið hefur áhuga á að gera aðgengilegt öllum sem vilja með einum eða öðrum hætti og að ráðast í uppbyggingu kerfis til innanhús samskipta í kirkjunni. Þá það spurningin átaki fræðslu og já, það bara A-liður þar, það einhver fleiri liðir. Svarið gerður hefur verið verktakasamningur varðandi gerð fræðsluefnis fyrir elstu bekki grunn- og framhaldsskóla. Verkefni hefur því komið formlega af stað og gert ráð fyrir skilum fyrir 1. maí 2026. Að því viðbættu verði haldið námskeið fyrir áhugasama presta og djákna sem hafa áhuga á að kenna verkefni í skólum. Æskulýðsmál, liður A. Ráðnir hafa verið svæðisstjórar í öllum prófasdæmum að undanskildu suðurprófasdæmi. Það stöðugildi þó fjárhagsáætlun næsta árs og því ráðgert að ráðið verði í starfið á næsta ári. Svæðisstjóri hefur í umboði biskups og prófasta tilsjón með æskulýðsstarfi og heildaryfirsýn með verkefnastjórnun, æskulýðsmála og æskulýðsleiðtogum sem starfa fyrir kirkjuna á svæðinu. Svæðisstjóri starfar með starfsfólki sem sér æskulýðsstarf í sóknum, myndar tengsl á milli þess og veitir því faglegan stuðning og ráðgjöf æskulýðsmál og mönnun starfsins. C. Stefnt að því að svæðisstjórar starfi náið með æskulýðssamböndum á þeim svæðum þar sem þau eru til staðar. Þar sem þau eru ekki til staðar þarf að vinna að því að stofna æskulýðssambönd og annað grasrótarstarf. Eftir stefnumótunarvinnu kirkjuþings var ákveðið að kirkjan setti meira fjármagn í æskulýðsmál og var þar sjónum sérstaklega beint að svæðisstjórunum sem eru fullorðið fólk sem á launum hjá kirkjunni í stað þess að treysta á frjáls félagasamtök. Með því kirkjan að taka meiri ábyrgð á æskulýðsmálunum en hún hefur gert og setja meira fjármagn í þau. Svæðisstjórnir taka við einhverjum verkefnum ASKþ eins og að halda landsmót æskulýðsfélaga en nú í vetur eru þessir aðilar að skipuleggja landsmót í sameiningu. Hlutverk ASKþ til frambúðar því að nokkru leyti óráðið og verður það ákveðið í samráði við þau samtök. Í ljósi þess ekki talin þörf á að veita styrk til ASKþ fyrir launakostnaði framkvæmdastjóra en við veitum styrk til einstakra verkefna. Aðgengismál. Svarið þar áætlun liggur fyrir og komin til framkvæmda. Felur hún í sér að þjóðkirkjan tryggi aðgengi að því húsnæði sem nýtt undir starfsemi þjóðkirkjunar og lauk þeim lið verkefnisins með því að aðgengi var tryggt að biskupsgarði að Tjarnargötu. Næsti liðurinn í áætluninni var að kortleggja aðgengismál í öðru húsnæði, einkum í kirkjum landsins. Þeirri vinnu nú nánast lokið og á nýrri heimasíðu þjóðkirkjunar munu birtast upplýsingar aðgengismál í kirkjum landsins. 126 kirkjur eru óaðgengilegar fólki í hjólastólum. Nokkuð margar þeirra eru bændakirkjur eða kirkjur í eigu annara en þjóðkirkjusafnaða. Nánast allar þessar kirkjur eru friðaðar. Þá eru nokkrar kirkjur á stöðum sem sjálfir eru óaðgengilegir. Það til dæmis bænahúsið í Papey, bænahúsið í Furufirði og 2 kirkjur á Hornströndum. Óvitað með aðgengismál í 32 kirkjum en svars að vænta frá viðkomandi sóknum. Kirkjur á þessum lista sem eru í þéttbýlistöðum eru 4, en þó allar í afar fámennum sóknum. Raunar eru þetta svo til allt afar fámennar sóknir sem ræðir. Ef litið til tekna þeirra sókna, hvar aðgengi ekki til staðar, eru tekjur þeirra af sóknagjöldum 1 milljón á ári.
Meðaltekjur sókna almennt af sóknargjöldum voru í fyrra yfir 10 milljónir, svo það er ljóst að þetta eru fámennustu sóknirnar sem hafa yfir að ráða kirkjum án hjólastóla aðgengis. Það er því ljóst að þessari tölfræði rýni að svo til allar þær sóknir sem hafa fjárhagslega burði til þess að fara í þær framkvæmdir sem þarf til að tryggja hjólastóla aðgengi hafa gert það og það eru uppörvandi fréttir. Kirkjudagar, svarið er nei, ekki hefur verið tekin afstaða til þess. Fyrirspurnum hefur verið svarað og er þá þessum fundi slitið. 5. fundur er settur og þá tökum við fyrir mál til síðari umræðu og fyrst er það 4. mál. Það er nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum kjör til kirkjuþings nr. 8 frá 2021-22 frá löggjafarnefnd. Framsögumaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún nú til máls. Forseti, ég flyt í nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingum á starfsreglum kjör til kirkjuþings. Þetta er frá löggjafarnefnd. Löggjafarnefnd fjallaði máli og leggur til að tillagan á þingskjali 4a fá ekki framgang. Undir þetta ritar öll löggjafarnefnd, Jóhanna Gísladóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Þetta er málið þar sem var leggja til að verða skrá sig á kjörskrá. Orðið er laust. Enginn hefur kvatt sér hljóðs. Axel Árnason Jarvík tekur til máls. Forseti, sem einn af flutningsmönnum þessa máls upphafi, ég held ég sé þar og nafn mitt sé þar, þá myndi ég nú vilja leggja það til að þetta mál færi líka til löggjafarnefndar vegna þess að eftir því sem ég skil löggjafarnefndina best, þá er 35. mál B ángi þess að þeir vísa þessu í þann farveg að málið fá ekki framgang, þannig er til eðlilegt að fari til hliðar eins og hitt aftur til löggjafarnefndar, ef þetta er rétt orðalag. Orðið er laust. Bryndís Malla Elídóttir tekur til máls. Forseti, einmitt í ljósi þess sem að kirkjuþing ákvað hér rétt fyrir mat og þá er einmitt spurning hvort öll þessi mál sem við erum að taka hér fyrir núna eigi þá ekki fara bara aftur til löggjafarnefndar. Þetta snýr alltaf þessum sömu reglum og breytingum og það sé ekki vel langa einfaldast. Já, það er þá komið til að það öll þessi mál sem eru eftir, það er 4., 27., 29. fari ásamt máli 35 inn í löggjafarnefnd. Er þingheimur sammála því? Gjör svo vel ekki að merki þessi samþykkja það. Takk fyrir ykkur á móti. Þetta er samþykkt samhljóða og verður þannig gengið frá. Þetta er bara það. Já, gjör svo vel. Þetta er nú, já. Málið okkar sem að forsætisnefnd fól okkur að gera sem við lögum til að hann endaði á að við myndum bæta við 2 kirkjuþingsfulltrúum sem fullgildum meðlumum á kirkjuþingi, númer þá 30 og 31 með núverandi. Það var verið að taka ákvörðun að setja það aftur til löggjafarnefndar eða á ekki að fara að kjósa með það. Hvenær á þá kjósum það, ef bara svo ég skilji það núna, því að ég er ósammála löggjafarnefnd að leggja til að málunum verið hafnað og koma bara með hvatningu en mér finnst bara, ég vil fá að það sé ekki bara sett undir eitthvað, mér finnst bara alltaf að taka smá umræðu um það, ég held að það sé meiri hluti í þinginu fyrir því að samþykkja það að þessi ágætu til okkar þó að löggjafarnefndin sé ekki á henni. Mér þetta er bara lýðræðislegt að fá að kjósa um það. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon.
Forseti, við þetta snúast svolítið að því að við séum samkvæmt sjálfum okkur, að því vorum að segja það áðan við getum ekki breytt kosningareglunum því þeir stangast á við það sem stendur í öðrum starfsreglum hversu margir eiga að vera á þinginu. Og þetta mál okkur fellur undir það líka. Vegna þess að hérna þá verið að gera ráð fyrir að það sé fjölgað 2 á kirkjuþingi, sem sannarlega í anda þess sem við höfum verið að tala í morgun, en þessi breyting, ef þetta mál samþykkt, þá stangast það á við starfsreglunar kirkjuþing, sem við vorum að tala í morgun að gæti ekki gengið að samþykkja eitthvað sem stangast á við aðra starfsreglur. Og í ljósi þess þá til í rétt að þetta mál fari eins og öll hinn málin bara til löggjafarnefndar aftur og við tökum bara umræðu það í löggjafarnefndinni og hvað kemur út úr því síðan lagt bara þá fyrir þingið aftur. Jónína Rós, vilt þú tjá þig þetta eða já. Forseti, ég veit að þetta er afkálið, við vorum búin að afgreiða málið. Við langar bara til að beina því til löggjafarnefndar að taka 27. máli svolítið út fyrir svig og reyna að flýta því sem allra mest. En ég skil alveg að það þarf að breyta þó öðrum starfsreglum hvað varðar fjölda, en hvort það væri möguleiki við gætum klárað þetta mál, hætt að tala og framkvæma. Takk. Þá er umræðu lokið, en það var búið að samþykkja að málin færu inn í löggjafarnefnd og það stendur. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi. Þá verða að fara nefndirnar að starfa, en fyrst þarf forsætisnefnd að funda með formönnum nefnda, þannig ég geri ráð fyrir að nefndirnar gætu farið að vinna eftir svona korter. En þá er þessum fundi slitið.